Tov yie mienh muoz yietc zungv oc, haih longc hnyouv aengx duqv nzuonx daaih buangh doic, aengx buangh fin-saeng, yaac aengx buangh laai oc, longc hnyouv haic. Dongh mbuo maaih qangx buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac zieqv diuc fin-saeng liuz, aengx naaic diuc fin-saeng gorngv ndongc haaix longc hnyouv duqv siang-hungh fai siang-bieiv. Jaax yie gorngv kaeqv yaac zorqv yie fin-saeng oc. Haih aac, baengh orn ndorm, yiem meih mbuo nyei ziangh hoc, mbuo duqv tiuv ziangh hoc daaih hnamv daaih maaih deix liuz corc mv gaengh hiuv, zuov deix mienh muoz bungx mangc nor mbuo buatc, o, naaiv ziangh hoc tiuv yietc norm ziangh hoc mi'aqv. Zeiz nyei hnangv. Pou-tong nor mbuo benx nduoh norm oc, Taiv deic nyei nduoh norm, lungh norm zanc mbuo bieqc daaih buangh doic juangc jienv hoqc naaiv. Hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv mv baac ih hnoi ziangh hoc tiuv deix oc, ziangh hoc tiuv mingh, Meiv Guoqv ziangh hoc tiuv mingh. Hnangv naaiv nor cingx daaih aengx yietc norm leiz-baaix, yietc norm ziangh hoc oc. Hnangv naaiv nor mbuo suiv ih hitv se benx 10 norm ziangh hoc oc. Hnangv naaiv nor mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc. Hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv oc, ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv 11 hlaax saeng-juov 2024 oc. Mbuo nzuonx daaih buangh doic aengx borqv jienv juangc jienv naaiv deix camv mbuo hoqc hiuv taux oc, siec diuh hmuangv doic nyei ndiouh oc. Liuz mbuo bieqc taux da'faam diuh se jiu tong. Liuz yiem naaiv norm qangx oc, yiem naaiv deix camv liuz yiem ih hnoi mbuo hnamv jienv gorngv oix hoqc taux biaa nyungc waac-hnamv, dorng biaa nyungc waac-hnamv aqv, fin-saeng. Mbuo hoqc daaih lauh deix aqv. Yietc norm hlaax lengh deix nyei dorngx daaih gorngv deix biaa nyungc waac-hnamv mv dorng hnamv daaih ndo wuov ih ndorm dorng aqv. Oix zuqc bun ninh dorng weic zuqc bieqc norm leiz-baaix mbuo mv duqv buangh liuz jiex mingh nor mbuo aengx bieqc ganh diuh ndiouh mi'aqv. Nor mienh muoz bieqc daaih nor la'kuqv oc, fih hnangv nyei oc. Yiem naaiv lungh ndorm zanc yiem Taiv deic yiem Esie Bung 10 norm lungh ndorm zanc hnamv daaih mbuo mv nangc duqv maaih qangx bieqc daaih buangh doic yiem naaiv fai mv baac mv benx hnyouv oc, dongh mbuo bieqc daaih nyei oc, tov mbuo zatv fungx, chia sẻ fungx bun mbuo nyei doic, mbuo jiu-baang doic, dongh ninh mbuo maaih hmuangv doic wuov deix oc. Fih hnangv nyei caux Meiv Guoqv deix oc. Meiv Guoqv deix nor horpc haic ziangh hoc oc, ih hitv benx siec norm lungh muonz zanc, dengh dengh nyei zouv nyanc zouv hopv fai zoux gong nzuonx daaih, mv dungx la'kuqv oc, koi Iu-Mienh dienx taaih daaih juangc jienv hoqc hiuv oc. Hnangv naaiv nor chia sẻ tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc, gorx-kaeqv. Wuov, yie taux Meiv Guoqv mienh muoz lorqc, ih hnamv daaih ih muonz mbuo duqv nyanc jienv lungh muonz hnaangx liuz nor, koi ndo wuov mbuo nyei TV fai television wuov mangc, hnamv mangc yie mbuo yaac mv bei weic zuqc mbuo duqv siang-hungh, siang-bieiv, guoqv zaangc nyei bieiv daaih longx hnyouv haic, ninh qauv muangx ninh gorngv waac fai mv muangx yie mbuo fai hiuv oc. Se longx hnyouv haic oc, longx hnyouv haic, tengx jienv chia sẻ, yaac tengx jienv caux jienv mbuo a'hneiv lorqc. Yie gengh caux jienv Meiv Guoqv mienh ndo wuov a'hneiv duqv dauh siang, mbuo heuc hnyouv nor, ndo wuov, fin-saeng mbuo heuc hnyouv nor, mv zeiz heuc hungh, heuc Prime Minister fai mv zeiz? Meiv Guoqv nyei waac heuc President. President. Mbuo mienh waac nyei, mbuo mienh waac heuc hnyouv benx nyei hnyouv. Mbuo mienh jiez gorn mbuo gorngv ndo wuov hungh, mv baac ih zanc mbuo yaac mv zeiz longc hungh, mv baac daaih benx yietc norm deic-bung nyei da'yietv bieiv, benx Meiv Guoqv deic-bung nyei da'yietv bieiv. Nor caux jienv a'hneiv nor, jang fin-saeng aac, fin-saeng jiu tong gorngv deix buangh deix mienh muoz, jang fin-saeng gorngv yiem naaiv norm, nor yiem naaiv deix camv mienh njien-youh yaac camv, nyiemv yaac camv, hnangv haaix nor maaih nyungc sic cuotv, cingx daaih oix zuqc nyiemv yaac njien-youh oc. Laaix gorx-kaeqv mv zeiz hungh hec oc. Mv deix ih ziex hnoi gengh benx maaih i buo guanh, maaih buo guanh, funx daaih Meiv Guoqv maaih buo guanh. Maaih guanh dongh wuov oix fai dengv Republican fai ndo wuov siqv mv bung, dongh wuov gauh camv nor ninh mbuo zaangv taux Ging-Sou nyei leiz fai zaangv taux cing-nzengc nyei leiz se benx naaiv Republican mv bung. Liuz aeqv, dongh wuov yiem zaaix bung, Republican gauh camv nor ninh mbuo funx gorngv yiem mbiaauc bung, Democrat naaic ninh mbuo funx benx zaaix bung. Zaaix bung nor ninh mbuo gauh bungx fong yaac gauh zipv ndo wuov pou-tong baamh mienh oix nyei jauv hnangv, ninh mbuo oix zorqv gu'nguaaz guangc sueih mienh sueih hnyouv sueih eix zoux. Liuz hnangv oix maaih mienh oix benx dongh saeng, sueih binc ninh mbuo m'jangc longc m'jangc, m'sieqv longc m'sieqv, bun qaqv ninh mbuo, tengx zien nyaanh ninh mbuo, bun za'eix ninh mbuo. Naaic dongh wuov zaaix bung, Democrat wuov bung. Mienh oix tiuv m'jangc benx m'sieqv, tiuv m'sieqv benx m'jangc yaac sueih hnyouv sueih eix zoux, longc hungh jaa nyei nyaanh camv gau, dongh wuov baeqc fingx nyei nzou-zinh wuov siou daaih bieqc ndau wuov longc mingh plih-plaaix nyei jauv camv haic. Liuz wuov baeqc fingx mienh oix hnangv nor gauh camv, oix ei baeqc fingx mienh naaic se dongh wuov Democrat fai dongh wuov mbuov wuov bung, dongh zaaix wuov bung. Ndau wuov nyei Republican se benx siqv wuov bung, benx mbiaauc wuov bung. Liuz aengx maaih da'faam guanh yiem jienv mbu'ndongx, yietc nyungc yaac mv bieqc bung yaac mv bieqc. Hnangv nor gengh ndau wuov mv nzunc nyei ginv Meiv-Guoqv nyei da'yietv bieiv naaiv njiec buonv camv gau, gengh se maiv lamh dorngx gorngv aqv. I bung zungv njiec buonv camv, yaac njiec qaqv camv gau. Liuz wuov dongh oix siqv wuov bung a'hneiv gau, Donald Trump, ndau wuov a'hneiv gau, yaac maaih buonc Meiv-Guoqv nyei jiu-baang fin-saeng gauh camv daux gaux weic Donald Trump daaih duqv ndau wuov nyei yietc hnyangx lengh nyei dorngx aqv. Weic zuqc buatc ninh benx yietc dauh daamv hlo, mv gunv oix zuqc ndortv maengc mv baac ninh sienx haaix nyungc ninh gengh ei jienv wuov sienx, ninh gengh ei jienv wuov zoux, ninh mv gunv haaix dauh ninh gengh ndau wuov bungx laangc nyei zoux. Liuz buatc hnoi ndau wuov Janx buonv ninh wuov nzunc, buonv ninh buonv gau ninh, buonv mv zuqc ninh nyei m'nqorngv, zuqc ninh nyei m'normh wuov. Ninh sienx gorngv naaic Tin-Hungh njoux ninh. Se gorngv Tin-Hungh mv njoux ninh nor, ninh mv maaih maengc mi'aqv. Hnangv naaic se gorngv Tin-Hungh njoux ninh nor, bun cing gorngv Tin-Hungh haih longc ninh. Tin-Hungh oix bun qangx ninh haih longc ninh yiem mv nzunc ninh zoux nyei bieiv, yiem naaiv 4 hnyangx gu'nyuoz. Liuz ninh yaac duqv biux mengh taux ninh nyei sienx fim. Ninh gorngv, Yie benx sienx Yesu nyei mienh. Yiem naaiv lungh ndiev maaih yietc buonv sou, dongh wuov longc dienv jiex nyei sou, yie doqc camv jiex yiem yie nyei maengc. Ninh naaic gaax mienh camv, Naaiv haaix nyungc? Liuz ninh sung ndau wuov Ging-Sou faaux. Ninh gorngv da'yietv buonv sou longc jienv jiex bun ninh se benx Ging-Sou. Hnangv naaiv nor ninh bungx laangc nyei dengv sienx Tin-Hungh mv bung nyei jauv camv nyei. Liuz ninh yaac mv gunv haaix dauh oix caux ninh doix-dekc, ninh sienx hnangv haaix ninh daaih ei jienv wuov zoux. Hnangv nor nor mbuo sienx gorngv ndau wuov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh haih longc ninh yiem naaiv 4 hnyangx gu'nyuoz. Yietc nyungc mienh camv nyei hnamv fai dongh mbuo Giduc mienh nyei hnamv se hnangv haaix nor liuc leiz taux dongh saeng nyei jauv, hnangv haaix nor liuc leiz taux mienh zorqv gu'nguaaz guangc camv gau yietc hnyangx jiex ziux nyei fu'jueiv, cuotv seix yaac mv duqv cuotv seix, weic zuqc domh mienh ndau wuov zorqv ninh mbuo nyei maengc ndaangc. Liuz maiv camv nyungc nyei. Hnangv naaic nor sienx Tin-Hungh nyei mienh gengh a'hneiv gau, laengz zingh Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, mv baac dongh wuov dengv dongh saeng, dengv la'hlopv, dengv sueih mienh nyei hnyouv oix zoux wuov bung wuov, gengh maaih ziex dauh guai haic nyei mienh, butv-zoih mienh njiec buonv njiec qaqv, gengh ziex ziux nyei, lomh ninh mbuo nyei lui-mbuoqc fungx nyaanh mingh ziex ziux, ziex ziux, ziex ziux nyei mingh dengv dongh wuov zaaix bung wuov dengv gau mv duqv. Ninh mbuo gengh maaih mienh ndortv hnyouv, maaih janx ndortv hnyouv camv gau. Ih zanc hnoi daaih naaiv maaih ziex ziux nyei janx nyiemv ndortv hnyouv. Yie mingh zoux gong, pou-tong nor bieqc ninh mbuo nyei domh ciex ndaauv mingh naaic, bieqc mingh daaih haiz janx mbiouh mbiouh nyei, zoux nyungc zoux nyungc, gorngv nyungc gorngv nyungc nyei. Wuov muonz ginv duqv liuz diec ndorm mingh taux mingh zoux gong, bieqc ciex ndaauv laai aqv, janx sekv nzieqc nyei ndortv hnyouv nzengc, mbu'ziex dauh hmien mapv maengx mapv mangc nyei. Yie ganh zueiz jienv ciex ndaauv gu'nyuoz njiec njiec nyei. Hnangv naaic, gengh maaih ndau wuov ndortv hnyouv nyei jauv camv haic, yaac maaih a'hneiv buangv hnyouv nyei jauv camv haic nyei yiem norm qangx. Wuov ga'kaeqv hnangv wuov muonz wuov yaac fu fin-saeng gorngv bun mbuo ei bun mbuo bieqc hnyouv naaic, dongh fin-saeng yiem nyei Seattle caux California. Fin-saeng, Seattle se haaix norm saengv lorqc? Washington. Weic zuqc gorngv Washington caux California naaic benx wuov Democrat nyei. Hnangv naaic nor fin-saeng yiem zuqc wuov norm wuov dongh wuov ninh mbuo benx wuov mbuo nor, mbuo wuov guanh. Hnangv nor nor ninh cingx daaih bieqc naaic cie ndaauv mingh cingx daaih sekv nzengc nzauh nzengc oc, sekv sekv. Mv baac se gorngv yiem zuqc wuov Republican dongh lui-si wuov bung nor, hnamv daaih bieqc cie ndaauv nor hnamv daaih ninh mbuo a'hneiv njien-youh orn-lorqc, hungh hungh heiv hungh hiuv nyei oc. Nor gorngv-kaeqv mbuo mv baac caux jienv oc, laengz jeiv nyei hnangv naaiv Donald Trump nor, dongh ninh dengv taux Ging-Sou nyei waac, dengv taux horpc nyei jauv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo yaac caux jienv a'hneiv njien-youh orn-lorqc, zeiz nyei fai gorngv-kaeqv? Laih yietc nyungc nor, ndau wuov Meiv Guoqv nyei Janx gorngv ninh mbuo ndortv hnyouv, mv baac ninh mbuo yietc nyungc buatc ninh mbuo maaih hnyouv se ninh mbuo maiv nzaeng jaax, maiv mborqv jaax, maiv borngz jaax. Se ndongc haaix ndortv hnyouv mv baac daaih ganh aapv jienv ganh nyei hnyouv zipv diev taux biei hnyangx norm dorngx naaic yie buatc longx haic. Zanc haaix mbuo Taiv deic mv duqv, dangh nor cuotv liuz cingx jauv nanv jienv, mborngz la'haaix nanv jienv ga'naaiv naaic hei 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 heuc zunc mv longc mv longc zoux nyauv sic oc. Naaiv yietc nyungc nor buatc longx nyei, mv gorngv ei mbuo hnyouv mv baac daaih zuqc diev taux duqv biei hnyangx dorngh naaic za'gengh haih longx hnyouv, mv zoux bun deic-bung lunc, mv zoux bun deic-bung waaic. Mv gorngv ei mbuo hnyouv mv baac weic zuqc mienh camv, weic deic-bung mienh camv nyei hnyouv mingh bung daaih zuqc ei jienv mingh. Yietc nyungc naaic za'gengh horpc zuqc zuotc nyei, buatc norm dorngx buatc za'gengh longx haic. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz dongh ih ndorm duqv bieqc daaih caux jienv buangh doic oc. Yiem naaiv Asia bung se lungh ndorm zanc, mv baac yiem huaav America bung oc se benx lungh maanz-hmuangx. Laengz zingh oc meih mbuo ziex dauh nyei oc. Yiem naaiv maaih ziepc lengh dauh duqv caux jienv oc. Mbuo jiu tong diqv dien caux mienh muoz maah, ninh mbuo duqv naaiv laaih ndau wuov, daaih heuc muangx lorqc, hiuv duqv ninh heuc muangx nor ndau wuov. Ninh Facebook mbuox heuc Fulin Stacy, la'zioux mienh oc, se jaax ninh gorngv nyanc lungh muonz hnaangx oc nor, nyanc jienv lungh muonz hnaangx muangx jienv mbuo mingh naaic, longx hnyouv haic oc, longx hnyouv haic gorngv daaih. Yie buatc daaih ที่ว่าพร จงประเสริฐ gorngv yie naaiv bung naaiv zungv ziepc naaiv ziangh hoc zungv mingh zoux gong haaix ndeic saah, mangc yie mbuo fai? Gaatv mbiauh. Gaatv mbiauh. Gaatv jienv mbiauh fai ที่ว่าพร aac? Caux ndau dorh yienh oc, dorh yienh nyei lingc ninh gorngv yie laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. Yaac laengz zingh ndau wuov dorh lorqc, laengz zingh camv. Maaih camv dauh nyei. Aengx caux daaih gorngv dauh Dun oc, sung njiec mbuo jiu-baang mienh, mbu'tong ninh mv muangx oc. Ih hnoi ninh mv duqv ninh haaix nor dorngx muangx. Norm Dun oc, heuc Dun nor, ninh mbuo jiu-baang mienh muoz yie duqv sienx lorh oc, ninh buatc ninh muangx naaiv. Duqv muangx liuz baan dangh liuz cuotv mienh mv benx gaengh hiuv. Laih mangc gaax, buatc deix haaix dauh fai? Fih hnangv nyei oc. Naaiv dauh Dorh Taenx oc, พระบิดา yaac fih hnangv nyei duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv. Yienh En oc, duqv bieqc naaiv daaih oc, yaac fih hnangv nyei duqv jiu tong caux mbuo. Laengz zingh mienh muoz oc, dongh mbuo ih ndorm fai ih muonz fai dongh duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Fih hnangv nyei mbuo nyei fin-saeng yiem naaiv oc, Fongc Janx Fin oc, hnangv naaiv nor. Fin-saeng yaac yiem naaiv, laengz zingh oc fin-saeng aac, duqv bieqc daaih buangh doic juangc jienv. Liuz laengz jienv nyei oc, hnangv jangx ga'kaeqv Meiv Guoqv bung nor ninh mbuo dengh dengh nyei nyanc hnaangx. Gorngv yiem Asia bung nor maaih deix nziex ninh mbuo yiem biauv mv baac maaih deix naaiv deix camv nor ninh mbuo gong beqv oc, hnangv nor ninh mbuo yiem mbuo ndeic gaatv nzengc mbiauh oc, yiem naaiv hnangv naaiv yiem Zingh Haiv fai Mungv Naanv bung ga'kaeqv ninh mbuo dengh dengh nyei gaatv mbiauh oc, faaux hnaangx lo haaix. O, longc hnyouv gaatv mbiauh, faaux hnaangx lo haaix naaiv haiz, laah, ndau wuov mbiauh ndaang zungv haih bieqc taux mbu'zorng mingh naaiv haiz gengh haiz yaauc. Yie jienv ndau ndeic gaatv mbiauh, mbiauh ndaang nyei naaiv haiz, gengh haiz longx haic nyei, maaih ziangh hoc naaiv horpc mingh gaatv mbuo gaatv mbiauh nyei oc, gengh se horpc mingh nyei. Liuz, laengz jienv nyei zinh ndaangc naaic mbuo nongc nzipv oc, japv mbiauh liuz mbuo zoux jienv mbiauh hnaangx. Mungv Naanv bung ziouc se zoux mbiauh hnaangx nyei oc, ga'kaeqv ganh bung nor mv nangc zoux aqv. Mv baac Mungv Naanv bung ninh mbuo zoux jienv mbiauh hnaangx liuz aqv, ninh mbuo mv zeiz nongc nzipv japv aqv oc, weic zuqc nongc nzipv japv naaic ba'laqc donc haic nor. Ih zanc ninh mbuo nongc liemh ngau gaatv, gaatv daaih mv baac siou daaih benx yietc siouv yietc siouv liuz aengx siou faaux an guaax mbiauh hnaangx oc, hnangv naaic nor aengx laangc jienv faaux guaax mbiauh hnaangx mingh oc. Hnangv naaic nor dih hnoi hitv deix yie maaih qangx yie nqaapv deix fangx bungx bun ga'kaeqv mbuo mangc maah ga'kaeqv. Ih haiz gorngv ndau wuov naaic, ih haiz naaic, naaic nyei die naaic nyei maa huaav ndau wuov, laaih haaix norm laangz nor, haaix norm jiu-baang nor, norm lakv daaih. Haiz gorngv ih hnyangx zoux duqv biei norm mbong nyei mbiauh, longx gorx camv gorx nziex, nziex nyanc duqv siec hnyangx nor, gorngv Naaiv mbuo zuqc mingh lorz maiv lorz. Hitv deix mbuo mingh caux jienv nyanc maah orqc, wuov dorc naaic zoih orqc, dorc naaic zoih mbuo. Liuz hnangv ziex dauh nor, ninh mbuo ziex dauh ndaangc ninh mbuo mv baac gorngv oix mbenc jienv caux jienv mingh bieqc m'sieqv dorn wuic, mv baac nqa'haav laai hnangv jangx gorngv kaeqv gorngv ninh mbuo zoux mbiauh ba'laqc ziangv haic, siec norm zorng siec norm horngz hnamv daaih norm mingh nduov. Nor laengz zingh oc mienh muoz gorx-youz dorh muoz, mbuo duqv bieqc daaih aengx buangh doic yiem Esie Bung se lungh ndorm zanc leiz-baaix luoqc orqc, mv baac yiem Meiv Guoqv benx lungh muonz zanc mbuo duqv nzuonx daaih buangh doic buangh juangc jienv hoqc. Hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv lengh lengh jeiv nyei yiem ih muonz orqc, se yiem ih ndorm se gorngv taux orqc da'hmz nyungc waac-hnamv mangc gaax, yiem da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix gorx-kaeqv. Ih hnoi nduqc nzutv zunv aqv liuz, ih hnoi hiuv aqv gorngv yietc zungv maaih biaa nyungc mangc gaax. Aav dangh gorx-kaeqv zuqc dau gorngv gorx-kaeqv nyei nza'hmien buonc benx hnyouv fin-saeng nyei buonc. Wuov nzunc mv baac gorngv deix nyei buonc se benx hnyouv leh. Hnangv nor mienh muoz mbuo ganh aengx zaah gaax mbuo se benx maaih haaix nyungc benx mbuo nyei waac-hnamv yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei sieqv dorn, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox maaih haaix nyungc waac-hnamv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv jueiz nor gorx-kaeqv aqv. Laanh zingh ganh waac, ih hnoi nyei nor gorngv ndau wuov, waac-hnamv nor gorngv piun sin fai maan sin. Naaiv hnangv daaih mbuo mienh naaic nor, za'gengh ih hnoi naaic zungv ga'nziex zungv taux fatv naaic nor, haih maan sin haih piun sin. Yie buatc ndau wuov Janx-Zei mienh muoz, Janx-Zei mienh mv zeiz gorngv mbuo lorqc, mv baac buatc mbuo m'sieqv dorn jangc dorn naaic ba'laqc leih duqv go haic. Za'gengh leih duqv go haic mv piun nor, cuotv liuz bieqc ndau wuov qongx caux jienv bueix lungh muonz hnangv. Lungh hnoi zanc nor jiez sin daaih yietc laih bung ndau yietc laih norm zorng souv. Gorx-kaeqv gorngv naaiv se mv zeiz benx gorngv benx nyei jauv lorqc, mv baac wuov benx wuov Janx-Zei bung nyei mienh muoz nor, i hmuangv oc, i goux zoux auv zoux nqox mingh, se gorngv ninh mbuo mingh taux mienh nyei biauv naaic, ninh mbuo mv zeiz dimc yietc norm coux bun bueix juangc jienv yietc norm coux aqv. Oix zuqc dimc i bung oc, m'jangc dorn bueix norm gorqv, m'sieqv dorn bueix norm gorqv. Yie taux naaiv, ninh mbuo mv zeiz i hmuangv fai lorqc nor, ninh gorngv zeiz nyei lorqc, mv baac ninh mbuo nyei mv juangc. Gorngv taux mingh mienh nyei biauv nyei, weic zuqc mbuo wuov ninh mbuo mv zeiz benx maaih qongx oc, mv zeiz maaih qongx, mv baac ninh mbuo nyei ting ziangv nyei oc, ninh ting jangv nyei. Hnangv nor, auv bueix norm gorqv oc, nqox bueix norm gorqv. Weic zuqc benx haiz gorngv, gorngv haiz nyaiv nyei oc, maiv dorc nitv fatv doic fai oc, se benx hnangv daaih mangc gaax dangh oc, ih muonz fin-saeng njaaux nyei aengx bun mbuo duqv hoqc hiuv deix oc, mangc gaax mbuo aengx hoqc hiuv deix ziex nyungc nyei za'eix weic bun mbuo haih hinc hnamv bun doic oc. Hnangv naaiv nor, fin-saeng aac, hnangv tov fin-saeng dorh mbuo daux gaux jiez gorn liuz mbuo jiez gorn mbuo nyei gong-bou oc. Ok, nor mbuo ganh hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex, ceng Ziouv taaih Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex bun yie mbuo corc maaih maengc nyei yaac haih gorngv duqv waac mbui, m'zing yaac mangc duqv buatc jauv, m'normh yaac muangx duqv haiz waac, muangx duqv haiz qiex, caux zeix aengx duqv maaih buonc fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem Ziouv nyei gong. Ih ndorm yiem Meiv Guoqv se benx lungh muonz, Taiv Guoqv, Janx-Zei Guoqv se benx lungh ndorm zanc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih naaiv nyungc longx nyei za'eix gapv doic daaih juangc jienv hoqc hiuv taux Ging-Sou nyei gorn-ndoqv, Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou nyei cong-mengh, dongh yie mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv nyei. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh benx yie mbuo fin-saeng dorh njaaux yie mbuo, tengx yie mbuo bieqc hnyouv taux yie mbuo baamh mienh hnangv haaix nor haih laanh orn laanh nyei hnyouv, haaix nyungc benx yie mbuo baamh mienh nyei waac-hnamv haih ceix yie mbuo nyei hnyouv henv daaih, ceix yie mbuo dorng jaa nyei jauv, ceix hmuangv doic jiu tong nyei jauv, haih duqv zipv hnyouv qaqv yiem ndorm zinh nziouv hmuangx yie mbuo juangc jienv zoux nyei gong, juangc jienv hinc nyei eix leiz, hinc nyei fiem-fingx. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo oc. Laengz zingh haic Zaangc Diex Tin-Hungh bun dongh mienh muoz doic duqv caux jienv yie mbuo bieqc daaih ih ndorm nyei, aengx caux nqa'haav hingv duqv mingh bungx muangx nyei, bun Ziouv nyei waac ganh zoux gong yiem mienh muoz nyei hnyouv oc. Dor-ziec haic meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok, hnangv naaic nor, ih muonz fai ih ndorm mbuo hoqc nyei, ih hnamv daaih mv hitv norm nziex mv maaih wuov fu'jueiv yiem nitv fatv mbuo. Se gorngv maaih fu'jueiv faix yiem nitv fatv mbuo nor, nziex maaih norm baav dorngx nziex mbuo haiz oix domh mienh ganh yiem lengh deix yaac mv zuqc ndongc naaic nyei, mv baac maaih dorngx nor, maaih deix baav nyungc zeiv la'haaix norm nziex oix yie porv mengh nyei jauv norm nziex mv nangc oix bun wuov faix nyei lunc nyei fu'jueiv muangx nor haiz mv bei. Se mbuox deix dien mbuo ging deix hnyouv mbuo ndaangc oc. Nor ndau wuov oix dorh mbuo borqv jienv mangc Ging-Sou nyei waac dorh mbuo bieqc hnyouv taux mbuo baamh mienh nyei biaa nyungc waac-hnamv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, laaix aac mbuo duqv juangc jienv hoqc taux waac-hnamv daaih duqv, duqv camv norm leiz-baaix aqv. Hnamv daaih ih muonz fai ih ndorm nor mbuo oix mangc bun ninh dorng mingh. Laengz zingh Tin-Hungh bun naaiv ndau wuov nyei mv dauh janx-fin-saeng, Doctor Gary Chapman, benx yietc dauh Giduc mienh nyei fin-saeng. Ninh duqv zaah lungh ndiev, duqv youh lungh ndiev, mangc taux mbuo haaix nyungc wuov benx mbuo dorng jaa hmuangv doic nyei hnyouv hnamv fai waac-hnamv. Waac-hnamv se benx ceix hnyouv nyei, haih benx waac, haih benx eix leiz, haih benx zoux cuotv daaih nyei jauv, mv baac ninh biux mengh benx waac-hnamv. Liuz nor, dorh ninh njaaux nyei cong-mengh dorh daaih ndau wuov porv mengh muonc, dongh wuov mbuo mienh haih zipv duqv zien-zien. Mv dauh fin-saeng njaaux nyei jauv nor, corc maaih camv nyei dongh ninh bun taux nyei nyungc zeiv, yie mv dorh daaih longc naaiv weic zuqc maaih deix nor mv nangc, mbuo nziex mbuo Iu-Mienh nziex mv nangc guenx. Mv baac yie dorh deix ninh nyei jauv-louc daaih taan bun mbuo. Ok. Biaa nyungc ndau wuov nyei waac-hnamv fai biaa nyungc zoux cuotv daaih nyei jauv hinc hnamv nyei waac benx domh hnyouv qaqv bun taux mbuo yiem dorng jaa caux yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux se Meiv Guoqv nyei waac heuc word of affirmation, fai benx ndau wuov orn hnyouv ceix mienh nyei waac. Dongh wuov mbuo gorngv daaih benx bun mienh haiz liuz, ninh mbuo mv ndortv hnyouv, haiz liuz, o, naaiv maaih taaih ginx nyei, mbuo juangc jienv meih zoux nyei, yie zoux nyei, maaih deix fih hnangv, maaih deix mv fih hnangv. Mv baac mv gunv mbuo buatc mienh zoux daaih nyei mv fih hnangv, mbuo yaac mv zeiz daanh, mv zeiz kungx gorngv daanh. Mv baac gorngv daaih benx maaih lamh longc nyei waac, benx hnyouv qaqv, ceix mienh nyei waac, wuov naaiv benx da'yietv nyungc ndau wuov waac-hnamv bun taux mbuo. Mbuo duqv longc yietc norm leiz-baaix nyei dorngx, i norm leiz-baaix oc, duqv gorngv taux ndau wuov nyei orn hnyouv fai ceix mienh nyei waac benx yietc nyungc waac-hnamv bun mbuo. Liuz da'nyeic nyungc waac-hnamv se benx bun kuv ziangh hoc doic, mbuo ndau wuov i hmuangv gu'nyuoz juangc jienv bun qangx doic yiem ziangh hoc, longc ziangh hoc, fu-sux longc ziangh hoc, zoux gong longc ziangh hoc, jiu tong longc ziangh hoc, yiem taan hnyouv bun doic, camv nyungc nyei bun ziangh hoc doic. Mbuo yaac duqv mangc taux da'nyeic nyungc waac-hnamv ziangx mi'aqv. Liuz aeqv, da'faam nyungc waac-hnamv se gorngv taux zingh nyeic fai bun zingh nyeic fai zipv zingh nyeic. Haaix nyungc zingh nyeic bun daaih haih tengx duqv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei cai-doix duqv zipv maaih hnyouv qaqv se maaih mienh zingh nyeic nyei jauv benx yietc nyungc domh ndau wuov waac-hnamv bun ninh mbuo. Maaih deix mv duqv gorngv waac bun, mv baac bun norm baav zingh nyeic ninh mbuo doix hnyouv horpc hnyouv liuz duqv hnyouv qaqv lauh gau, duqv hnyouv qaqv camv gau. Maaih deix nyei waac-hnamv se benx zingh nyeic. Maaih deix nyei waac-hnamv hnangv yie gorngv nor benx ziangh hoc gauh camv nor, ndau wuov m'sieqv dorn qiemx zuqc nqox, qiemx zuqc m'jangc dorn bun deix ziangh hoc ninh mbuo. Mbuo yaac duqv mangc taux gorngv zunh doz mienh nyei m'sieqv dorn, maaih camv nyei m'sieqv dorn guaix taux mv deix dorngx. Zunh doz mienh nyei m'sieqv dorn gauh camv guaix taux kuv ziangh hoc, weic zuqc mbuo maaih jiu-baang nyei gong, maaih kuv fienx nyei gong, maaih se gorngv jiu-baang camv, wuov dauh qiemx tengx, wuov dauh qiemx tengx, mbuo bun ziangh hoc mingh tengx wuov dauh, tengx wuov dauh, longc ziangh hoc gorngv waac caux dauh, caux dauh, caux dauh, caux dauh. Liuz maaih ziex nzunc mbuo bungx lorz mbuo ganh nyei cai-doix, bungx lorz mbuo ganh nyei fu'jueiv, mbuo bun ziangh hoc ganh norm dorngx ganh dauh. Maaih deix longc ziangh hoc yiem gong ba'laqc camv haic. Maaih deix longc ziangh hoc mangc Facebook, ndau ba'laqc camv gau, zueiz jienv i hmuangv zueiz jienv wuov, mv baac meih mangc meih nyei Facebook, yie mangc yie nyei Facebook, meih muoqv meih nyei ndienc, yie muoqv yie nyei ndienc, meih mangc meih nyei laptop, yie mangc yie nyei laptop, i hmuangv zueiz jienv wuov, mv baac mv bun kuv ziangh hoc doic. Mbuo mbuo nyei ziangh hoc mbuo mingh bun ganh nyungc longc ganh bung, aeqv, zoux bun mienh ndortv hnyouv lengc jeiv nyei. Ih jaax hnoi mbuo maaih cell phone mbienc, maaih gong, maaih deix bun ziangh hoc gong camv gau, nzuonx taux biauv hnangv bueix m'njormh mi'aqv. Nduov wuov dingc ndorm nziouv nyei aengx mingh mi'aqv. Hnangv naaic mbuo nyei auv yaac mv duqv mbuo nyei kuv ziangh hoc, mbuo nyei fu'jueiv yaac mv duqv mbuo nyei kuv ziangh hoc, zoux bun mienh ndortv hnyouv. Zeiz nyei mbuo mingh zornc bietv zinh bietv nyaanh daaih bun ninh mbuo, mv baac zinh nyaanh maiv zeiz kuv ziangh hoc bun ninh mbuo. Duqv zinh nyaanh mv baac mv duqv die mv duqv maa nyei kuv ziangh hoc. Duqv zinh nyaanh mv baac mv duqv nqox nyei ziangh hoc. Duqv zinh nyaanh mv baac mv duqv auv nyei kuv ziangh hoc, zoux bun ziex dauh maaih ndortv hnyouv yiem naaiv. Naaiv se mbuo duqv gorngv jiex daaih. Nduov wuov nyei, mbuo mangc jiex daaih norm leiz-baaix, nduov wuov zipv zingh nyeic caux liuc leiz gong-bou benx nduov wuov da'faam caux da'feix nyei i nyungc waac-hnamv mbuo zorqv daaih zorpc jienv juangc jienv zoux yietc nzunc nduov wuov taan dorng taan ziangx mi'aqv. Nor mbuo nduov wuov nyei ih muonz oix dorh mbuo daaih mangc, ih muonz Meiv-Guoqv nyei ziangh hoc, oix dorh mbuo daaih mangc taux da'hmz nyungc waac-hnamv. ก็แค่อะไร haiz duqv lorz mbuo mienh nyei waac daaih gorngv Janx nyei waac maiv nzoih yietc deix. Janx nyei waac gorngv taux physical touch. Physical touch naaic mbuo mienh waac gorngv maan, mbiutc, piun, muoqv, ninh yaac yiem jienv deix waac, longc jienv deix waac mv baac gorngv maiv hnangv Janx nyei waac. Mv baac dangh yie daaih wuov bun fangx mbuo mangc liuz, yie daaih aengx porv mengh muonc mingh wuov douc, se benx da'hmz nyungc waac-hnamv, dongh wuov mbuo hnangv haaix nor hinc fai zoux cuotv daaih bun mbuo nyei cai-doix duqv hiuv duqv haiz taux gorngv, o, naaiv yie nyei nqox ninh hinc hnamv bun yie. O, naaiv nyei auv ninh hinc hnamv bun yie yiem naaiv. Fai fu'jueiv duqv zipv hnamv yiem domh mienh yiem naaiv, fai domh mienh duqv zipv hnamv yiem fu'jueiv yiem naaiv. Hnangv nor yie oix dorh mbuo daaih ndau wuov mangc ih muonz nyei njaaux ndaauv deix nyei, weic zuqc yie oix ndau wuov mv oix bun nqoi zoux i nzunc njaaux aqv. Jiex mingh norm leiz-baaix mbuo mv duqv qangx buangh doic. Hnangv nor, bangc naaiv njaaux dorng gorngv dorng mingh. Hnangv nor dongh wuov bieqc daaih muangx nyei mienh nor, nziex longc deix dien noic cingx daaih haih muangx duqv dorng. Yie ndau wuov longc mienh nyei waac gorngv maan sin, zuangv deix mv baac mv nzengc, dangh mbuo aengx mangc gauh muonc. Da'hmz nyungc waac-hnamv se benx hnangv wuov mbuo maan doic, sung buoz mingh maan doic, fai piun doic, yaac haih benx qam doic, yaac haih benx hluo doic, yaac haih benx zom doic. Da'faanh i dauh nyei sin, meih nyei sin, yie nyei sin, yietv leih jaax mingh nor, ninh mv maaih physical touch. Physical touch se sin zaangc i laanh mienh nyei sin naaic ninh nitv doic, nziangc doic. Mbuo sin nitv doic naaic ninh maaih camv nyungc nyei nitv. Maaih deix se mv zeiz sin, maaih deix buoz. Ndau wuov nyei, mbuo mienh nyei waac bun mv nqoi gorngv Janx nyei waac physical nor, ndau wuov ninh liemh sin, liemh buoz, liemh zaux la'haaix naaic ninh funx nzengc, liemh nzuih, liemh hmien ninh funx nzengc mi'aqv. Mbuo mienh nor ninh ndau wuov mv maaih Janx nyei joux waac gorngv. Mv baac se hnangv wuov mbuo maan doic, piun doic, qam doic, hluo doic, zom doic. Ninh yaac aengx maaih ndau wuov nyei eix leiz taux nanv buoz, maan mba'dauh, nomv sin, caux buonv-sin gapv doic benx sin nitv sin nyei jauv. Mv deix yietc zungv ninh bieqc taux ndau wuov nyei sin caux sin nitv fatv doic. Nziex mbuo gorngv hnangv nor gauh longx deix fai sin caux sin nitv fatv doic. Ninh yaac haih benx ndau wuov sin zaangc nitv doic nyei jauv se benx ndau wuov nyei mbuo jiu tong. Sin zaangc nitv doic nyei jauv se benx ndau wuov yietc nyungc longx haic nyei jiu tong bun taux mbuo nyei m'nqorngv-famv wangc siangx nyei jauv. Ninh nyei eix leiz hnangv nor, mbuo baamh mienh nyei sin naaic maaih dienx fai Janx-Taiv waac heuc ไฟฟ้า, Meiv Guoqv nyei waac heuc energy. Hnangv wuov dienx mbuo, mbuo ndau wuov, mbuo zorqv mbuo nyei phone, mbuo nyei phone naaic mbuo longc nqaai aav lamh deix nzengc aqv. Mbuo zorqv mbuo nyei phone mingh baqv jienv liuz aeqv, ninh aengx zipv dienx bieqc mbuo nyei phone wuov. Ninh maaih norm norm eix leiz. Mbuo baamh mienh nyei sin, Tin-Hungh zeix mbuo daaih nyei sin naaiv, maaih jorm, maaih namx. Liuz aeqv, ninh dienx caux dienx jiex doic. Mbuo baamh mienh nyei sin naaiv zoux gong yiem nziaamv caux zoux gong maaih ndau wuov dienx. Baengc haih jiex doic yaac yiem nziaamv, qaqv haih jiex doic, jorm namx yiem jiex doic yiem wuov dienx. Hnangv nor haaix zanc ndau wuov mbuo sung mbuo nyei buoz mingh nanv caux mienh nyei buoz, nyungc zeiv nor maah, sung buoz mingh nanv buoz. Haaix dauh mienh nyei buoz jorm, haaix dauh mienh nyei buoz namx. Se gorngv ninh mbuo i laanh mienh nanv buoz lauh deix nor, dongh wuov jorm wuov dauh mienh nyei buoz, ninh nyei jorm naaic jiez gorn suiv bieqc wuov namx wuov dauh mienh nyei buoz. Ndau wuov jorm namx nyei jauv ninh hnangv nor suiv. Jorm ninh suiv bieqc namx. Haaix dauh nyei sin namx, mingh nitv fatv jienv sin jorm wuov dauh nor, lauh deix, lauh dangh nor, ndau wuov ninh yaac jiez gorn duqv zipv wuov dauh nyei jorm bieqc ninh. Weic zuqc jorm nyei jauv ninh hnangv nor suiv, ninh hnangv nor zoux gong. Mbuo haaix zanc i laanh mienh nyei sin, meih nyei sin yietv nitv zuqc yie nyei sin, nanv buoz, hlun, piun, qam, hnangv haaix nor yaac baac m'deix naaic, mbuo nyei dienx, yietc dauh mienh nyei dienx zoux gong bieqc ganh dauh mienh nyei dienx. Ninh dienx ninh hnangv nor ndau wuov jiex doic. Liuz aeqv, mv daan naaic hnangv, ndau wuov nyei sin yietv nitv doic gapv doic nyei ziangh hoc, mv daan dienx jiu tong hnangv, lingh wuonh yaac jiu tong. Mbuo nyei hnyouv yaac jiu tong, mbuo nyei lingh wuonh yaac jiu tong. Hnangv naaic, sin nitv doic, nziangc doic nyei ziangh hoc maaih jiu tong yiem dienx, maaih jiu tong yiem nziaamv-saqv, aengx maaih jiu tong yiem ndau wuov nyei hnyouv, aengx maaih jiu tong yiem lingh wuonh. Hnangv nor sin nitv sin, sin nziangc sin naaiv ninh benx yietc nyungc longx haic nyei jiu tong. Daaih dorh mbuo bun mbuo mangc deix ndau wuov nyungc zeiv. Aeqv, mv nzunc nor dorh mbuo mangc aengx gauh, aengx porv mengh benx ndau wuov buo yiemc, bun nqoi benx buo yiemc sin, sin zaangc nyei jiu tong. Jiu tong yiem buonv-sin fai jiu tong yiem sin zaangc naaiv, ninh bun nqoi daaih benx ndau wuov longc jienv haic nyei waac-hnamv. Weic zuqc daan mbuo dorh mbuo nyei buoz mingh nziangc mienh. Se gorngv mbuo buatc mienh ndau wuov haaix dauh mienh ninh ndoqv ndoqc nyei, buatc ninh nzauv nzauh nyei, aeqv, mbuo zorqv mbuo nyei buoz, mbuo mingh taux fatv nyei caux ninh gorngv waac, aeqv, ninh hiuv ninh haiz mbuo yiem ninh ga'hlen nyei. Mv baac maiv ndongc mbuo sung mbuo nyei buoz mingh maan jienv ninh. Se gorngv mbuo sung mbuo nyei buoz mingh maan jienv ninh nyei mba'dauh caux ninh gorngv waac nor, liemh zeih dongh wuov mbuo dorh buoz mingh maan ninh naaic, ninh muangx gaax mbuo nyei buoz hnangv haaix nor maan ninh, benx seix nyei nziangc ninh, benx seix nyei zuqc ninh nyei sin fai, fai benx hengv heng nyei mingh maan jienv ninh mba'dauh caux ninh gorngv waac. Naaic norm ziangh hoc mbuo buatc yietc dauh mienh kouv, yietc dauh mienh nzauh, yietc dauh mienh ndoqc, mbuo sung mbuo nyei buoz mingh maan jienv ninh nyei mba'dauh, heng heng nyei maan jienv ninh mba'dauh caux ninh gorngv waac. Mbuo gorngv nyei waac caux mbuo dorh buoz mingh maan ninh naaic, i nyungc zorpc jienv maaih eix leiz longx gau bun ninh. Liuz aeqv, dienx caux dienx jiex doic, hnyouv caux hnyouv jiu tong doic. Ninh nyei hnyouv hiuv duqv gorngv, o, wuov dauh mienh nyei buoz maan yie naaiv, ninh hengv heng nyei maan, maan jienv longx nyei. Ninh mv zeiz mbaix yie seix seix nyei. Ninh mv zeiz zorqv ninh nyei buoz daaih ngatv jienv yie hniev-hniev nyei. Mv zeiz hnangv nor, benx korv-lienh mienh nyei buoz maan taux yie nyei sin. Se gorngv mbuo mv maan ninh nyei mba'dauh, meih zueiz jienv caux ninh gorngv waac, mbuo nyei, mbuo hinc nyei eix leiz bun ninh naaic ganh nyungc, dorh buoz mingh maan jienv ninh hnangv, ganh nyungc. Mv daan naaic hnangv, mbuo mingh daux gaux weic baengc mienh. Se gorngv mbuo buatc baengc mienh yiem wuov, mbuo mingh caux wuov, mingh caux ninh gorngv waac daux gaux, mbuo daaih souv jienv zorqv mbuo nyei buoz cuopv jienv, dapv jienv mbuo nyei lui-mbuoqc fai yiem mbuo nyei sin. Mbuo daux gaux bun dauh baengc mienh naaic ganh nyungc. Aeqv, mbuo zorqv mbuo nyei buoz maan jienv baengc mienh daux gaux ganh nyungc. Dongh duqv zipv mbuo dorh buoz mingh hluo taux ninh, mingh maan taux ninh wuov, ninh haiz ganh nyungc. Ninh nyei sin zaangc haiz ganh nyungc, ninh nyei hnyouv haiz ganh nyungc, ninh nyei lingh wuonh haiz ganh nyungc. Hnangv nor mbuo buatc yiem Yaagorpc Ging-Sou mbuox mbuo, mingh tengx mienh zorc baengc, zorqv buoz maan jienv ninh mbuo, tengx ninh mbuo daux gaux. Baengc mienh maaih nyei baengc ziouc oix longx, Tin-Hungh oix zorc longx. Ninh mbuo maaih nyei zuiz Tin-Hungh oix guangc nqoi ni. Maaih ndo wuov dorh buoz, sung buoz mingh maan mienh naaiv maaih eix leiz longx haic. Hnangv naaic mbuo ndo wuov buatc taux yiem Ging-Sou maaih ziex norm dorngx ndo wuov sung buoz mingh maan, sung buoz mingh ndo wuov nyei tengx ninh mbuo, mingh hluo ninh mbuo maaih eix leiz haic. Hnangv nor yie dorh mbuo bun nqoi mangc taux buo yiemc. Jiu tong yiem buonv-sin nyei jauv yie dorh mbuo mangc taux buo yiemc. Naaiv se oix zuqc bieqc hnyouv taux jiu tong yiem buonv-sin nyei yietc nyeic. Da'yietv kang yie dorh mbuo mangc yiem liangv wuov nzangh. Liangv nyei wuov nzangh nyei ndo wuov jiu tong yiem buonv-sin. Jiu tong yiem buonv-sin, hinc waanh hnamv yiem buonv-sin liangv wuov nzangh. Liangv wuov nzangh Meiv Guoqv nyei waac heuc physical closeness. Physical closeness naaiv ndo wuov nyei zueiz niv jienv doic, zueiz niv jienv doic fai souv niv jienv doic. Ndo wuov nyei sin caux sin nitv doic hnangv. Haih benx zueiz jienv fai haih benx souv jienv, diqc daanx nziangc diqc daanx fai ndo wuov nyei mba'dauh nziangc mba'dauh fai meih souv meih nyei, yie souv yie nyei ganh nyungc. Mv baac meih souv nitv yie, yie souv nitv meih, mba'dauh nziangc mba'dauh, zungv daaih haiz ganh nyungc mi'aqv. Se gorngv mbuo zueiz wuov ndau, ndau wuov nyei meih ganh zueiz, yie ganh zueiz zungv ganh nyungc. Mv baac mbuo zueiz jienv diqc daanx doix diqc daanx, meih zorqv meih diqc daanx daaih ndau wuov nyei nziangc jienv yie nyei, yie nyei nziangc jienv meih, ziouc benx i norm dongc bangc doic, laih jienv doic. Ninh ziouc maaih ganh nyungc eix leiz mi'aqv. Hnangv naaic, da'yietv nzangh se sin zaangc nitv doic nyei jauv. Ndau wuov nyei mv gaengh maaih haaix nyungc, mv gaengh maaih haaix nyungc. Da'yietv nzangh liangv nyei se benx zueiz nitv doic fai ndau wuov nitv fatv doic. Mbu'ndongx hoc wuov nzangh, mbu'ndongx hoc wuov nzangh nor, ninh bieqc taux ndau wuov nyei nanv buoz, nanv buoz fai qam doic, fai ndau wuov nyei haih bieqc aengx gauh yiem deix mbuo nanv buoz caux a'nziaauc doic buangh nanv buoz ganh nyungc nanv. Hnangv wuov mbuo caux wuov mbuo nyei kuv doic ganh nyungc nanv, mbuo nanv caux sieqv dorn houh saeng ganh nyungc nanv, nanv caux ndau i hmuangv ganh nyungc nanv. Ninh maaih ganh nyungc ndau wuov nyei eix leiz. Naaiv mbu'ndongx nzangh se hnangv nanv buoz, ndau wuov nyei qam doic, janx nor ninh mbuo snuggle, snuggle naaic se hnangv i hmuangv zueiz jienv ting, meih mangc, mbuo zueiz jienv ting mangc TV, meih sung meih nyei zaux daaih ngatv jienv yie, yie sung nyei zaux ngatv jienv meih, zaux caux zaux nziangc doic, deix naaic ninh mbuo heuc snuggling fai snuggle. Da'nyeic nzangh se mingh taux naaic. Mv nzunc da'faam nzangh, da'faam nzangh gauh ndo. Ndo wuov nzangh gorngv taux buonv-sin jiu tong doic, buonv-sin nitv doic hinc waanh hnamv nyei jauv se maaih buo nzangh. Liangv wuov nzangh, mbu'ndongx hoc wuov nzangh. Da'faam benx ndo wuov nzangh se gauh camv aeqv, longc yiem i hmuangv fai yiem jiex zei auv caux jiex zei nqox. Aeqv, benx ndo wuov nzangh, mv nzangh nor benx zom, zom doic. Ninh benx zom doic liuz aeqv, aengx yiem naaic bieqc gauh ndo se maaih bueix doic. Hnangv nor gorngv bun taux buonv-sin jiu tong, sin nitv sin jiu tong nyei jauv ninh maaih buo yiemc, buo nzangh. Da'yietv nzangh se nitv fatv doic, ndau wuov zueiz nitv doic fai ndau wuov nyei fatv deix doic hnangv. Da'nyeic nzangh se benx nanv buoz, hluo buoz, qam doic, zaux lorngx zaux, buoz lorngx buoz. Da'faam nzangh, ndo wuov nzangh se zom doic, zom hmien, zom nzuih liuz aeqv, ninh aengx bieqc gauh ndo naaic, dorh mienh mingh taux za'gengh benx ndau wuov ndo nyei buonv-sin jiu tong nyei jauv aqv. Hnangv nor gorngv taux buonv-sin nyei jiu tong, oix zuqc bieqc hnyouv mv deix buo nzangh jiu tong yiem ndau wuov sin zaangc nyei jauv. Mangc deix fangx, dorh mbuo mangc deix fangx. Yiem naaiv mbuo mangc, yie dorh mbuo mangc juv kuaaiv fangx daaih aengx taan deix lorqc. Yiem naaiv mbuo mangc mv deix maaih dauh m'jangc maaih dauh m'sieqv ninh mbuo nyei buoz-ndoqv hnangv. Buoz-ndoqv, meih zorqv norm meih nyei buoz-ndoqv ziangv, yie zorqv norm nyei buoz-ndoqv ziangv, buoz-ndoqv ziangv daaih yietv kaux jienv doic hnangv. Jiu tong mi'aqv. Sin caux sin yietv nziangc doic yiem buoz-ndoqv, liuz hnyouv bungx laangc doic mi'aqv, hnyouv zieqv doic mi'aqv, lingh wuonh yaac zieqv doic mi'aqv. Mv nyungc nyei sin nitv sin naaiv maaih haaix nyungc eix leiz wuov deix i laanh mienh ganh hiuv mi'aqv. Aengx jiex mingh mbuo buatc duqv nzunc nanv buoz, m'sieqv caux m'jangc nanv buoz hnangv nor, yangh jauv mingh orqc, mingh haaix meih caux yie, yie caux meih nanv buoz mingh. Hnangv jangx gauh tengx mbuo jangx taux nor, mbuo Iu-Mienh nor mv nangc zoux, zoux hnangv nor naaic gengh zoqc haic. Lengc jeiv nyei gox wuov baan nor, maiv haih zoux mv duqv aqv. Mv deix naaiv ndoh gengh aqc duqv, mv haih zoux mv duqv aqv. Mv baac buoz caux buoz yietv nanv doic hnangv nor, zungv benx longx haic nyei jiu tong mi'aqv. Liuz aengx yiem mv norm fangx hnangv, i hmuangv zueiz jienv yiem wuov coqv-mau fai sofa mangc TV nyei ziangh hoc, maaih dauh sung buoz mingh buang jienv wuov dauh nyei buoz fai mingh nanv jienv wuov dauh nyei buoz. Mv norm ziangh hoc mbuo nyei auv sung buoz daaih nanv mbuo nyei fai mbuo sung buoz mingh nanv mbuo nyei auv nyei, ninh zungv liemh zeih haiz gorngv, O, yie nyei nqox hnangv haaix nor jiu tong caux yie mi'aqv. Buoz caux buoz nziangc doic nanv doic naaiv, zungv benx yietc nyungc jiu tong benx bungx hnyouv bungx laangc nyei waac hnamv yiem naaiv mi'aqv. Aengx dongh aengx buatc mbuo buatc yiem naaiv, mv dauh janx nyei m'sieqv dorn maaih sin, maaih sin mingh, ninh sung buoz mingh maan jienv ninh auv nyei ndau wuov gu'nguaaz yiem gu'nyuoz ga'sie mv gaengh yungz wuov. Ninh hnangv nor zoux naaiv ninh jiu tong bun ninh nyei auv. Ninh yaac jiu tong bun yiem gu'nyuoz wuov dauh gu'nguaaz, dongh mv gaengh yungz wuov dauh gu'nguaaz. Dongh mv gaengh yungz cuotv dauh gu'nguaaz, die nyei buoz mingh maan maa nyei sin, duqv zipv nyei dienx zungv bieqc taux gu'nyuoz fu'jueiv nyei hnyouv. Bieqc taux gu'nyuoz wuov dauh gu'nguaaz, mv gaengh yungz gu'nguaaz wuov, ninh hiuv duqv gorngv naaiv die nyei dienx, Meiv-Guoqv nyei waac heuc energy. Die nyei qaqv, die nyei dienx hluo taux yie, hinc hnamv taux yie, yiem ninh hluo taux maa nyei sin. Weic zuqc ninh yietv hluo taux maa nyei sin nyei ziangh hoc, ninh nyei dienx jiez gorn mingh jiu tong caux maa nyei. Liuz aeqv, ndau wuov gu'nyuoz gu'nguaaz zungv hiuv duqv gorngv naaiv mv zeiz maa nyei buoz maan taux yie fai hluo taux yie. Wuov dauh gu'nguaaz zungv hiuv. Hnangv naaic Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih jiu tong nyei jauv yiem sin zaangc naaiv, mbuo zungv mv zuqc gorngv waac, mv zuqc gorngv waac. Meih hinc longx nyei hnamv yiem buoz yiem sin naaiv zungv benx yietc nyungc longx haic nyei jiu tong. Yiem naaiv mbiaauc bung ga'ndiev gorqv naaiv, dongh ih zanc naaiv mbuo buatc maaih i hmuangv, i hmuangv zungv zuqc lui-baeqc nyei. Liuz aeqv, ninh nyei m'sieqv dorn sung buoz mingh hluo taux m'jangc dorn. Yiem deix mbuo hluo haaix norm dorngx, mbuo zungv biux mengh bun mbuo nyei auv mbuo nyei nqox hiuv duqv gorngv mbuo oix jiu tong caux ninh yiem haaix yiemc. Yiem da'yietv nzangh, liangv wuov nzangh fai? Yiem da'nyeic nzangh fai? Fai yiem da'faam ndo wuov nzangh? Mv zuqc gorngv waac. Auv sung nyei buoz mingh hluo nqox fai piun taux nqox nyei sin, fai nqox sung buoz mingh hluo fai mingh piun taux auv nyei sin, fai maan taux auv nyei sin haaix norm dorngx. I hmuangv ganh zungv hiuv nyei. O, meih hnangv nor jiu tong bun yie. Meih nyei hnyouv oix jiu tong oix hinc nyungc waac-hnamv bun yie. Hnangv naaic, sin nitv sin, sin nziangc doic nyei jauv naaiv benx yietc nyungc longx haic nyei jiu tong bun taux mbuo. Mv baac mbuo Iu-Mienh gengh, mbuo Iu-Mienh gengh ndo wuov, nyaiv haic. Nyaiv nyei jauv zoux bun mbuo za'naaic simv ndo wuov hinc hnamv bun doic yiem ndo wuov sin zaangc, yiem hluo yiem piun nyei jauv. Hnangv i hmuangv koi jienv cie mingh, gauh camv se pou-tong m'jangc dorn. M'jangc dorn ninh koi jienv cie mingh, zorqv i jieqv buoz zaangv jienv fai maaih jieqv buoz zaangv cie, maaih jieqv buoz mv zaangv, mv baac ninh nyei auv yietv sung buoz mingh maan taux ninh nyei nqox nyei buoz. Norm ziangh hoc liemh zeih ninh haiz duqv zipv qaqv, duqv zipv hnamv, duqv zipv dienx yiem ninh nyei auv fai yiem ninh nyei nqox sung buoz mingh maan taux ninh. Weic zuqc naaiv ninh koi cie aengx gauh sienc, ninh mbuo duqv zaah daaih hnangv nor. Se gorngv ndo wuov, mienh muangx nzung, beqv nyei nzung koi cie nyei ziangh hoc ndongc haaix daaih caaiv gauh siepv, mingh gauh siepv. Ndo wuov nyei mbuo ganh ndoqc ndoqc nyei fai qiex jiez nyei ziangh hoc nor, caaiv cie gauh siepv. Mv baac dongh norm ziangh hoc ninh nyei nqox nziex haiz niouv cie siepv nyei mingh, aav dangh ninh auv yietv sung buoz mingh maan taux ninh nyei buoz, ninh liemh zeih duqv zipv hnamv, duqv zipv jiu tong, duqv zipv hnyouv qaqv orn hnyouv yiem ninh nyei m'sieqv dorn. Ninh nyei dongh siepv wuov, liemh zeih sim naaic ndongc haaix yaac aengx njiec gauh aiv deix. Ninh yietv duqv zipv hnamv yiem ninh auv yietv hluo taux ninh hnangv, liemh zeih ninh nyei mingh siepv wuov diuh sim wuov mv mingh beqv faaux, mv baac aengx sienc njiec diqv dien. Hnangv nor ninh mbuo zaah taux ziex nyungc taux mbuo baamh mienh duqv zipv hnyouv qaqv, duqv zipv hnamv nyei ziangh hoc, mbuo haih hinc hnamv bun doic yiem zom hmien, haih heuc hinc hnamv bun doic yiem qam jaax, haih hinc hnamv bun doic yiem nitv fatv doic gorngv waac. Mbuo haih hinc hnamv bun doic yiem sung buoz bun mbuo nyei auv nzomz jienv mbuo nyei buoz, fai mbuo nzomz jienv auv nyei buoz, gauh camv norm m'sieqv dorn nzomz m'jangc dorn nyei buoz, haih benx longx hnoi zanc jiu tong. Fai meih sung buoz daaih maan ninh nyei hmien, yie sung buoz daaih maan meih nyei hmien, bun cing gorngv korv-lienh. Mbuo haih hinc korv-lienh mienh nyei hnyouv, mv zuqc gorngv waac. Yiem deix meih sung buoz mingh maan haaix norm dorngx, yiem deix mbuo sung buoz mingh maan mienh nyei haaix norm dorngx, ninh mbuo nyei sin zaangc wuov, zungv biux mengh gorngv yie hinc haaix nyungc jiu tong caux meih. Sung buoz mingh hluo hmien, sung buoz mingh maan m'nqorngv, sung buoz mingh maan mba'dauh, sung buoz mingh nanv jienv doic nyei buoz. Ziex nyungc naaiv hinc longx nyei jiu tong, hinc yietc nyungc longc jienv haic nyei waac-hnamv bun doic. Nzomz buoz mbuo haih hinc taan hnyouv, fai mbuo juangc jienv ngorngx lungh, ngorngx mangc gu'nguaaic lungh juangc jienv saauv hleix. Meih ganh bueix meih nyei, ganh bueix nyei, gorngv waac ganh nyungc. Meih nzomz jienv yie nyei buoz fai yie nzomz jienv meih nyei buoz, gorngv waac ganh nyungc. Weic zuqc sin nyei dienx jiex doic mi'aqv, lingh wuonh gapv doic mi'aqv, hnyouv caux hnyouv haiz doic mi'aqv. Mbuo nitv jienv doic jiu tong ganh nyungc, gorngv waac ganh nyungc. Hnangv gorngv hluo hmien, mbuo haih taan taux mun nyei jauv, taan taux mbuo nyei kouv, fai taan taux mbuo korv-lienh mienh nyei hnyouv, yiem mbuo sung buoz mingh maan mienh nyei haaix-baac, maan mienh nyei sin, maan mienh nyei biorngh. Mbuo yaac haih hinc hnamv yiem sin nziangc sin jiex norm dorngx, hnangv yie ziux fangx bun meih mbuo mangc, haih ndo wuov nyei, henv wuov deix hlorpv auv, bouh auv faaux, fai mv haih hlorpv mv dongz, mbuo mv zuqc hlorpv, mv zuqc zanc-zanc hlorpv. Sung buoz mingh maan jienv ninh mba'dauh juangc jienv nuqv. Se gorngv mbuo buatc norm norqc, buatc norm biangh nzueic gau, mbuo bun ninh mangc gaax, wuov hnangv maaih norm biangh nzueic gau, fai wuov norm norqc nzueic gau. Ganh nyungc eix leiz, meih zorqv jieqv buoz sung mingh maan jienv ninh nyei mba'dauh liuz, zengc jieqv buoz, meih dorh jieqv buoz mingh nuqv wuov norm hleix, nuqv wuov norm biangh, nuqv wuov norm, ganh nyungc eix leiz. Fai sung buoz mingh nanv jienv ninh nyei buoz liuz, meih maaih jieqv kungx mingh nuqv, ganh nyungc eix leiz. Hnangv nor mbuo yiem ninh mbuo, yie dorh mbuo mangc deix taux ndo wuov ndongc haaix longc jienv bun mbuo hinc waac-hnamv yiem sin nyei jauv. Ih hnyangx naaiv, 2024 naaiv, ninh mbuo zaah daaih, maaih ninh mbuo dorh naaiv 48 laanh m'sieqv dorn, dongh wuov ninh mbuo nyei sin yienc ndau wuov dangx nyei ziangh hoc, m'sieqv dorn dangx sin yienc nyei ziangh hoc, dongh mbuo duqv hoqc jiez daaih wuov, yiem dienx taaih yie duqv njaaux taux mbuo, ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc ziex nyungc, buonv-sin goiv yienc, nziaamv-saqv goiv yienc, eix leiz fiem-fingx goiv yienc, ndau wuov mba'biei biouv, ziex nyungc camv gau, maiv ziangh hoc gorngv aengx panh pei yiem naaiv. Mv baac dongh wuov m'sieqv dorn buangh jienv dangx sin yienc nyei ziangh hoc, ndau wuov nyei, ninh mbuo maaih nyei jauv naaic, maaih nyei baengc naaic zoux bun ziex dauh kouv gau. Aeqv, ninh mbuo dorh 48 laanh m'sieqv dorn dorh mingh zaah mangc. Maaih yietc buonc nyei 14 laanh dongh duqv ndau wuov nyei, dongh duqv maaih mienh hoqc daaih nomv sin, nomv ninh mbuo nyei sin, tengx ninh mbuo nomv ninh mbuo sin, hluo ninh mbuo nyei sin, nomv ninh mbuo nyei sin wuov, nomv buangv 5 hnoi, nomv buangv 5 hnoi gu'nyuoz. Liuz aeqv, dongh wuov duqv mienh nomv mbuo nyei sin, duqv mienh nyei sin tengx mbuo yiem longx nyei jauv hinc hnyouv qaqv nyei wuov, buangv 5 hnoi liuz aeqv, zoux bun naaic deix 24 laanh m'sieqv dorn ninh mbuo bueix m'njormh gauh longx. Ninh mbuo mau mv maaih qaqv nyei jauv wuov, ninh mbuo nyei qaqv aengx jaa, aengx haiz buonv-sin aengx gauh henv faaux. Da'yietv bueix m'njormh gauh longx, da'nyeic daaih buonv-sin nyei qaqv aengx gauh henv faaux. Dongh wuov deix 24 dauh m'sieqv dorn mv duqv ndau wuov nomv ninh mbuo nyei sin wuov, ninh mbuo bueix m'njormh nyei jauv mv haih m'njormh daaih hnangv loz nor, ninh mbuo mau nyei jauv daaih hnangv loz wuov nor. Jiex mingh aengx ih hnyangx naaiv, aengx maaih 64 dauh gu'nguaaz-siqv. Ninh mbuo dorh 64 dauh gu'nguaaz-siqv daaih zaah mangc, mingh zaah mangc taux 64 dauh gu'nguaaz-siqv. Dongh wuov gu'nguaaz duqv zipv hluo, duqv zipv mienh hluo fai maa fai domh mienh diex maac fai ndie-sai mueic, duqv zipv hluo, duqv zipv piun, duqv zipv qam. Aeqv, ndau wuov nyei, yiem naaiv yietc norm leiz-baaix, yietc norm leiz-baaix gu'nyuoz duqv zipv hluo, duqv zipv piun, duqv zipv qam buo nzunc. Buo nzunc, tov zuiz, gorngv nzuonx, yie tov zorc dangh norm dorngx. Mv zeiz nzuonx, nzunc. An dorngc wuov norm. O, mingh tov zuiz. Duqv zipv, aengx mbuoqc dorngc mi'aqv, ndau wuov nzunc, mv zeiz nzunc. Zuqc gaanv jienv zorc, deix hnoi maaih mienh mangc nor, maaih mienh dorh mingh doqc mangc nor, mbuo gorngv, O, dauh fin-saeng naaic fiev nzaangc lorngh dorngc dorngc nyei, nzunc baav daaih gengh dorngc nyei lorqc. Qam yietc norm leiz-baaix buo nzunc buangv i norm leiz-baaix. 64 dauh gu'nguaaz-siqv, duqv mienh hluo, duqv mienh qam, duqv mienh piun. Yietc norm leiz-baaix buo nzunc aeqv, buangv naaiv i norm leiz-baaix. Aeqv, naaic deix fu'jueiv zoux bun ninh mbuo, ndau wuov nyiemv nyei jauv zoqc njiec. Jiex daaih wuov nyiemv camv, nyiemv duqv seix, qiex seix qiex beqv, mv baac yiem ninh mbuo duqv mienh piun, duqv hluo, duqv qam liuz, ndau wuov nyei yietc norm leiz-baaix duqv mienh hluo qam buo nzunc, aeqv, buangv i norm leiz-baaix liuz aeqv, m'deix fu'jueiv nyiemv nyei jauv zoqc njiec. Ninh mbuo nyiemv nyei ziangh hoc ninh mbuo qiex yaac gauh sienc, mv zeiz hnangv nzitc nzitv nyei, hnangv henh gaux nor. Nyiemv zoqc njiec, nyiemv nyei ziangh hoc qiex sienc njiec. Mv daan naaic hnangv, ninh mbuo bueix duqv m'njormh gauh camv. M'deix fu'jueiv bueix duqv m'njormh gauh lauh. Aengx maaih yietc norm zaah daaih nyei jauv. Yiem 2021 wuov, maaih 104 laanh Turkish, se wuov norm deic-bung heuc Turkey nor wuov. Turkish nyei Janx, 103 laanh Turkish nyei baengc mienh, dongh maaih piom nyei baengc, Meiv Guoqv nyei waac heuc COPD. Naaiv se tauv qiex zietc, tauv qiex mv buangv hnyouv, zoux deix dien hnyungv yaac kuonx gau, faaux deix jiex yaac faaux mv duqv. Ndau wuov sung buoz mingh zoux deix dien hnyungv yaac kuonx gau wuov. Ninh mbuo maaih naaiv baengh kuonx, baengh kuonx gauh camv se weic piom caux mba'nziu nyei jauv, mv baac COPD se gauh camv se benx ndau wuov piom nyei baengc. Ninh mbuo duqv ndau wuov nyei zipv, yietc hnoi duqv zipv naaiv buo nzunc Janx tengx ninh mbuo nomv sin. Yietc hnoi duqv zipv buo nzunc nomv sin. Aeqv, yietc nzunc naaic nomv 10 buon hnangv. Yietc nzunc nomv 10 buon hnangv, yietc hnoi duqv nomv buo nzunc. Aeqv, ninh mbuo dongh mv deix 104 laanh ndau wuov baengc mienh naaiv, zoux bun ninh mbuo m'njormh nyei jauv gauh longx faaux, gauh m'njormh duqv longx. Mv daan naaic hnangv, dongh wuov ninh mbuo nzauh heix kuonx hnyouv nyei jauv wuov aengx sienc njiec. Nzauh heix nyei jauv zoqc njiec, kuonx hnyouv nyei jauv zoqc njiec. Hnangv naaic ninh mbuo gengh duqv ndau wuov zaah mangc taux mv deix jauv-louc camv nyei taux sin nziangc sin, sin hluo sin, sin nitv sin nyei jauv. Hnangv nor ndau wuov nyei dorh mbuo daaih longx-longx nyei samx mangc. Dorh mbuo daaih longx-longx nyei ndau wuov samx mangc taux mbuo nyei waac-hnamv dongh haaix nyungc. Mbuo nyei waac-hnamv nzunc, ndau wuov dorh mbuo mangc biaa nyungc mi'aqv. Mv nyungc nor ndau wuov nyei benx siang nyei bun taux ziex laanh mienh. Mbuo dorng jaa daaih mbuo ganh maaih mbuo ganh nyei hnyouv hnamv, mbuo ganh maaih mbuo nyei waac-hnamv. Mbuo nyei cai-doix yaac maaih mbuo nyei cai-doix nyei waac-hnamv. Mbuo oix hinc waac-hnamv bun mbuo nyei cai-doix, mbuo nyei cai-doix yaac oix hinc waac-hnamv bun mbuo nyei. Mv baac maaih deix mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo zieqv mv duqv mbuo nyei cai-doix haaix nyungc waac-hnamv, haaix nyungc mv deix biaa nyungc waac-hnamv naaiv, haaix nyungc benx ninh nyei da'yietv jiex nyei waac-hnamv, dongh ninh qiemx zuqc jiex nyei waac-hnamv wuov, maaih deix mbuo pioux naaic, mbuo piatv naaic, mbuo mv zieqv taux naaic, ninh yaac mv zieqv taux mbuo. Hnamv doic nyei, mv baac maiv haih ceix hnyouv qaqv bun doic yiem hmuangv doic gu'nyuoz, weic mbuo mv bieqc hnyouv taux longc jienv jiex nyei wuov nyungc waac-hnamv bun mbuo nyei cai-doix. Maaih deix mbuo nyei cai-doix yaac mv bieqc hnyouv haaix nyungc waac-hnamv benx da'yietv nyungc waac-hnamv bun mbuo. Dongh mv deix biaa nyungc waac-hnamv naaiv, maaih dauh baav mienh nor, ninh jienv yiem yietc nyungc. Liuz aeqv, jiex mingh wuov deix wuov mv nangc ndongc haaix longc jienv bun ninh. Se gorngv duqv nor yaac longx nyei, mv duqv yaac mv benx haaix nyungc. Mv baac se gorngv duqv mv nyungc nor, tengx hnyouv qaqv yie, dongh yie qiemx zuqc, yie ngorc, yie oix zipv mv nyungc waac-hnamv wuov yiem naaiv, tengx duqv yie ndau wuov zipv hnyouv qaqv yiem yie nyei cai-doix. Mbuo mv bieqc hnyouv doic nyei waac-hnamv liuz nor, mbuo zoux ziex nyungc longx mv baac bun ninh mv buangv hnyouv, bun ninh maiv a'hneiv mbuo, bun ninh haaix zanc yaac maaih dorngx qiex jiez jienv mbuo, maaih dorngx qiex jiez jienv mbuo, weic zuqc mbuo zoux daaih mv doix ninh nyei hnyouv, gorngv maiv zuqc ninh nyei waac-hnamv, bun ninh mv buangv hnyouv mbuo. Hnangv naaic, laanh nitv laanh, hnyouv nitv hnyouv, se yiem Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh nyei en hnangv nor mbenc mbuo daaih, mbuo laanh nitv laanh, hnyouv nitv hnyouv, lingh wuonh caux lingh wuonh jiu tong doic. Ging-Sou nyei waac maaih ziex norm dorngx mv baac ndau wuov weic ziangh hoc zietc daaih nor, yie dorh mbuo mangc yiem da'yietv Ko^lin^to da'7 zaang da'3 caux da'5. Ging-Sou gorngv, maiv dungx laanh zanc laanh. Maiv dungx laanh zanc laanh. Maiv dungx mangc piex doic. Nqox oix zuqc nyunc ei ninh nyei auv, auv yaac oix zuqc nyunc ei ninh nyei nqox. Weic zuqc auv ganh maiv maaih leiz gunv ganh nyei sin. Ninh se ninh nyei nqox gunv. Fih hnangv nyei, nqox ganh yaac maiv maaih leiz gunv ganh nyei sin, se ninh nyei auv gunv. Maiv dungx laanh zanc laanh, maiv juangc coux bueix. Ni, naaiv benx nitv sin nyei jauv. Cuotv liuz, i hmuangv dongh diuc hnyouv maiv juangc bueix, i ziex hnoi weic longc ziangh hoc daux gaux. Cuotv liuz naaic deix ziangh hoc oix zuqc aengx juangc coux bueix. Ging-Sou zungv bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, i hmuangv naaic mbuo juangc coux bueix se maaih ziex nyungc eix leiz. Yietc nyungc eix leiz se ndo wuov, meih maiv nqemh yie, yie maiv nqemh meih nyei sin, mbuo maiv laanh zanc laanh. Jiex mingh nyei nyungc eix leiz naaic, mbuo juangc coux bueix hnangv. Daan juangc coux bueix, ndo wuov nyei sin nitv sin mbuo zungv haiz maaih doic mi'aqv. Mbuo zungv haiz maiv ndoqc, haiz maaih doic, mbuo haiz mbuo nyei auv nyei sin yiem wuov, mbuo nyei nqox nyei sin yiem naaiv, ndo wuov nyei hitv deix mbienv cin nyei ziangh hoc, Yesu buoz mingh hluo haic oc, nyei auv yiem naaiv nyei oc, yie nyei nqox yiem naaiv nyei. Ndo wuov juangv nyei ziangh hoc nitv jienv doic jorm siouv. Hnangv naaic Ging-Sou zungv gorngv mbuox mbuo gorngv sin, nitv sin naaic maaih eix leiz longx haic, benx Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo. Mv gunv ndo wuov nyei i hmuangv mv qiemx zuqc maaih haaix nyungc lengc jeiv nyei jiu tong yiem saeng-ndiev nyei jauv, mv baac juangc coux bueix sin nitv doic, meih nyei dienx jiex yie, yie nyei dienx jiex meih, meih nyei hnamv hinc bun yie, yie nyei hnamv hinc bun meih, lingh wuonh jiu tong zungv longx haic aqv. Hnangv nor Ging-Sou maaih ziex nyungc eix leiz bun mbuo. Oix naaic gaax mbuo, longc jienv nyei waac naaic bun mbuo se meih nyei waac hnamv se dongh haaix nyungc? Mbuo duqv hoqc jiez daaih biaa nyungc. Maaih deix se gorngv mv duqv zimh jienv yiem gorn mangc taux ih hnoi nor, nziex mbuo mv nangc bieqc hnyouv, nziex mbuo piatv. Dongh wuov caux jienv yiem jiez gorn zimh muangx mangc da'yietv nyungc waac hnamv daaih taux da'hmz nyungc wuov. Naaic gaax mbuo ganh, meih nyei waac hnamv se haaix nyungc? Waac naaic longc jienv nyei oc. Mienh muoz-doic caux jienv yie muangx mv deix waac naaic. Mv deix waac naaic naaiv tengx mbuo zimh lorz, tengx mbuo mbenc hnyouv, tengx mbuo bieqc hnyouv mv deix biaa nyungc waac hnamv gauh longx. Da'yietv joux waac naaic, dongh haaix nyungc meih nyei cai-doix zoux daaih fai maiv zoux nyei jauv mun meih nyei hnyouv camv jiex? Aengx gorngv nzunc, samx mangc, corngh mangc, hnamv mangc gaax, dongh haaix nyungc meih nyei cai-doix zoux daaih fai maiv zoux bun meih mun hnyouv camv jiex wuov. Ninh zoux haaix nyungc daaih bun meih mun hnyouv camv jiex? Fai dongh haaix nyungc ninh maiv zoux, meih oix ninh zoux wuov, ninh zoux mv taux liuz meih mun hnyouv camv jiex wuov, naaic haaix nyungc? Oix zuqc haih mingh dau m'joux waac. Oix zuqc haih mingh dau m'joux waac nor, mbuo cingx daaih haih manc-manc zaah duqv cuotv gorngv, o, yie nyei waac hnamv dongh mv nyungc. Naaiv yie qiemx zuqc dongh naaiv, mv baac yie nyei auv mv zoux bun yie. Yie qiemx zuqc dongh naaiv, mv baac yie nyei nqox mv zoux bun yie. Yie ngorc, yie nqaatv naaiv nyungc waac hnamv, zuov taux ih zanc mv duqv zipv, mv duqv buatc. Dongh haaix nyungc meih nyei cai-doix zoux daaih bun meih mun hnyouv camv jiex? Fai dongh haaix nyungc meih nyei cai-doix ndo wuov nyei maiv zoux, mv baac zoux meih mun hnyouv camv jiex wuov haaix nyungc? Meih nyei waac-dau se benx yietc nyungc meih nyei waac hnamv aqv. Dongh naaiv aqv, meih hnangv haaix nor hiuv duqv gorngv meih nyei waac hnamv naaic dongh haaix nyungc? Dongh deix biaa nyungc naaiv. Se gorngv haaix nyungc meih nyei cai-doix maiv zoux bun meih, zoux bun meih mun hnyouv jiex, ndortv hnyouv camv jiex wuov, naaic nyungc aqv benx meih nyei waac hnamv. Eix leiz ndo wuov nyei gorngv orn hnyouv waac, meih nyei cai-doix maaih haaix nyungc meih zoux duqv longx ninh yaac mv gorngv. Meih ndo wuov nyei, meih ziangh horngh nyei ziangh hoc ninh yaac mv ceng. Haaix nyungc meih zoux duqv longx ninh yaac mv gorngv. Mv baac dangh haaix nyungc meih zoux mv longx, meih zoux mv taux, zoux mv horpc nor, ninh ngopv, ninh qiex jiez, ninh guaix meih aqv, gorngv waac doqc meih, gorngv waac cunv bun meih, zatv meih, zatv meih, zatv meih aqv. Se gorngv ninh hnangv nor zoux bun meih ndortv hnyouv gau, mun hnyouv gau, maiv zoux yaac maiv longx, zoux daaih mv horpc ninh nyei hnyouv yaac maiv longx, gengh ndo wuov naaic gaax, nyungc oix yie hnangv haaix nor ziangh. Zoux meih yaac ndo wuov nyei mv buangv hnyouv, mv zoux meih yaac mv buangv hnyouv, zoux duqv longx yaac mv klo, mv haiz maaih yietc joux laengz zingh waac fai ndo wuov gorngv deix orn hnyouv nyei waac, zoux daaih mv horpc meih nor, ngopv tin ngopv deic, guaix tin guaix deic, gorngv naaiv gorngv wuov nyei aqv. Se gorngv hnangv nor nor, yietc nyungc meih nyei waac hnamv se benx haih ginx nyei waac, orn hnyouv nyei waac. Fai ndo wuov haih benx kuv ziangh hoc, ndo wuov nyei maaih, meih qiex jiez meih nyei nqox fai qiex jiez meih nyei auv, weic ninh bun ziangh hoc gong camv gau. Meih oix duqv deix ninh nyei qaqv, qiemx duqv deix ninh nyei qaqv yaac mv duqv. Meih oix caux ninh jiu tong gorngv deix hnyouv ninh yaac mv maaih noic, mv maaih ziangh hoc bun meih, mv baac maaih ziangh hoc bun ganh dauh, maaih ziangh hoc bun gong, maaih ziangh hoc bun ninh nyei ndienc, ziangh muonz ziangh muonz nyei mbienv, ziangh hnoi ziangh hnoi nyei mingh, mv baac mv maaih ziangh hoc bun meih. Meih oix zueiz jienv caux ninh gorngv waac jiu tong taan deix hnyouv, mv duqv, zoux bun meih qiex jiez gau, ndortv hnyouv gau. Naaic nziex haih benx meih nyei waac hnamv. dongh meih qiemx zuqc nyei waac hnamv wuov, meih nyei m'jangc dorn mv duqv mbenc bun. Haih benx gong-bou, haih benx liuc leiz gong-bou, haih benx zingh nyeic taux meih cuotv seix hnoi, meih nyei m'jangc dorn fai meih nyei m'sieqv dorn liemh maiv jangx taux, maiv bun haaix nyungc zingh nyeic meih. Taux ndau wuov nyei hnyangx-dong Yesu cuotv seix zipv fai haaix nyungc lengc jeiv nyei qangx, ninh bun zingh nyeic ganh dauh, bun zingh nyeic ganh dauh, bun zingh nyeic ganh dauh, mv buatc bun taux meih. Meih ndortv hnyouv yiem naaiv, naaiv m'nziex haih benx yietc nyungc meih nyei waac hnamv, mv baac m'nziex mv zeiz benx da'yietv nyungc. Mbuo maaih mbuo gorqv-zeic nyei longc jienv jiex da'yietv nyungc waac hnamv dongh tengx bun mbuo maaih hnyouv qaqv, tengx bun mbuo buangv hnyouv ganh, a'hneiv mbuo nyei cai-doix, ceix mbuo nyei sienx fim faaux wuov, dongh haaix nyungc meih nyei cai-doix zoux daaih tengx bun meih maaih hnyouv qaqv wuov, naaiv nyungc aqv benx meih nyei waac hnamv dongh meih qiemx zuqc. Da'nyeic joux waac naaic, meih naaic haaix nyungc meih nyei cai-doix maac jiex? Haaix nyungc wuov meih naaic meih nyei cai-doix maac jiex? Fai meih nyei cai-doix naaic meih maac jiex? Dongh meih naaic meih nyei cai-doix maac jiex se benx dongh meih eix duqv zuqc jiex nyei. Naaiv se benx yietc nyungc meih nyei waac hnamv. Dongh wuov haaix nyungc meih hietv hnyouv, meih oix loc naaic, meih oix loc nzamc. Se gorngv diuh nyungc benx cuotv, meih mv nangc gunv, meih mv nangc guen lorqc. Mv baac nyungc benx daaih mv doix hnyouv nor, o, zoux bun meih mun hnyouv, ndortv hnyouv haic aqv. Fai duqv buatc nyungc benx cuotv daaih nor, zoux bun meih a'hneiv buangv hnyouv haic aqv. Naaic benx yietc nyungc meih nyei waac hnamv aqv. Nziex mv zeiz dongh da'yietv nyungc, mv baac benx yietc nyungc meih nyei waac hnamv. Da'yietv nyungc se dongh haaix nyungc meih nyei cai-doix zoux daaih fai maiv zoux nyei jauv, ndo wuov nyei mun zuqc meih nyei hnyouv camv jiex wuov, naaic benx da'yietv nyungc meih nyei waac hnamv meih qiemx zuqc yiem naaic. Da'nyeic nyungc waac hnamv se haih benx, mbuo yietc dauh mienh naaic ninh haih maaih yietc nyungc hlang jiex, longc jienv jiex, liuz jiex mingh aengx maaih i ziex nyungc dongh longc jienv bun ninh nyei, mv baac mv zeiz benx da'yietv wuov nyungc wuov. Da'faam joux waac naaic, ndorm muonz meih hnangv haaix nor hinc meih nyei hnamv bun meih nyei cai-doix? Ndorm zinh nziouv hmuangx meih hnangv haaix nor hinc meih nyei hnamv bun meih nyei cai-doix? Dongh meih oix loc hinc hnamv bun meih nyei cai-doix, se benx dongh meih oix duqv zipv yiem meih nyei cai-doix biux mengh taux ninh nyei hnamv bun meih. Jangx jienv oc. Ndorm zinh nziouv hmuangx meih oix loc bun, oix loc hinc, oix loc bun, oix loc hinc, oix loc nzamc bun meih nyei cai-doix wuov, dongh naaic nyungc naaic meih ganh zungv qiemx zuqc, meih ganh zungv ngorc, weic zuqc naaic ninh longc jienv bun meih. Ninh longc jienv bun meih yiem meih nyei hnyouv daaih, meih zoux cuotv yiem beih bun meih nyei cai-doix. Dongh meih ndo wuov oix loc zoux, oix loc nzamc, oix loc gorngv bun meih nyei cai-doix wuov, naaic nyungc yaac haih benx yietc nyungc meih nyei waac hnamv bun meih, weic zuqc longc jienv bun meih, meih siangx zoux cuotv bun meih nyei cai-doix nyei. Hnangv naaic, se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo ganh nyei waac hnamv liuz nor, mbuo jiez gorn zieqv mbuo nyei cai-doix nyei waac hnamv aqv. Jiex ziangh hoc camv haic, ndo wuov yie gaanv jienv tiux dangh norm dorngx bun ninh ziangx. Yie gorngv deix janx waac bun mbuo, weic zuqc ndo wuov nyei longc deix janx waac liuz wuov dangh yie ndo wuov gorngv benx mbuo mienh waac. Ndo wuov nyei jiu tong nyei jauv se longc jienv haic. Meiv-Guoqv nyei waac gorngv, Communication without love leads to competition. God calls a man and woman to complete, not to compete each other. Ndo wuov nyei, completion without love is a competition. Hnangv nor yie, dangh yie faan benx, dangh yie gorngv benx mbuo mienh nyei bun mbuo. Mbuo mienh nyei, yie hnangv haaix nor hlaau mv deix waac daaih bun mbuo gauh hungh hec bieqc hnyouv. Dongh jangx nqa'haav maaih ziex norm dorngx dongh mbuo hoqc hiuv nyei jauv se mv zeiz dongh wuov dauh Janx fin-saeng njaaux nyei, benx yie jaa daaih, yie tim daaih, dongh wuov mingh hoqc, mingh zaah mangc Janx ninh mbuo zaah daaih nyei jauv ziex nyungc ziex nyungc wuov. Deix naaiv yie benx yie zaah daaih nyei, yie oix mbenc daaih hnangv nor hungh hec bun mbuo bieqc hnyouv. Ninh nyei eix leiz jiu tong nyei jauv se, jiu tong maiv maaih hnamv nor, zoux cuotv la'nyauv sic. Meih hnamv jienv oix jiu tong longx nyei bun meih nyei auv, hinc bun meih nyei auv. Mv baac meih zoux daaih mv horpc hnyouv, mv doix hnyouv nor, aengx gauh la'nyauv, gauh la'nyauv jiex. Ndo wuov nyei nyungc zeiv, yie m'sieqv dorn heuc yie mingh tengx ninh baeng miev, cun miev, dongh wuov yiem ninh nyei hun, yiem ninh nyei hun. Ninh heuc yie, ninh mv duqv kungx oc, ndo wuov nyei ninh mingh zoux haaix nyungc fai, ndo wuov yie maaih deix ziangh hoc heuc yie mingh tengx ninh baeng cun dangh m'deix miev, weic zuqc lamz jienv ninh nyei gaeng-zuangx. Aeqv, yie cuotv mingh, yie hinc hnamv, yie muangx jienv, ei jienv meih mbuox yie tengx meih ndo wuov baeng miev guangc liuz wuov mv lamz zuqc meih nyei gaeng-zuangx. Aeqv, yie cuotv mingh, haaix nyungc maeng naaic yie daaih zieqv mv duqv. Yie daaih buatc maeng naaic daaih gorngv miev aqv. Yie daaih ndo wuov nyei, dongh yie zieqv mv duqv nyei naaic, yie daaih baeng guangc, baeng guangc, baeng guangc nzengc mi'aqv. Oix dangh ninh nzuonx daaih, ninh mingh mangc gaax yie tengx ninh cun miev, baeng miev wuov, baeng hnangv haaix nor. Ninh nyei ziex diuh longx nyei gaeng-zuangx yie mv bei, baeng guangc nzengc. Dongh wuov horpc zuqc siou liouh wuov deix wuov, yie hinc hnamv bun ninh, mv baac hinc dorngc hnamv, baeng dorngc ninh nyei gaeng-zuangx, zoux bun ninh gauh ndortv hnyouv jiex. Hnangv naaic mv dungx zoux gauh longx. Deix yie nzuonx daaih yie maaih qangx yie ganh zoux, bun meih zoux nzunc naaic zoux waaic nzengc mi'aqv. Ni, eix leiz hnangv nor, jiu tong nyei jauv maiv maaih hnamv nor, mbuo zoux cuotv gauh la'nyauv. Oix zuqc ndo wuov nyei hinc duqv horpc hnamv. Mbuo nyei cai-doix qiemx zuqc nyei waac-hnamv, mbuo hinc duqv horpc, gorngv duqv horpc nor, tengx ninh maaih hnyouv qaqv, tengx mbuo maaih hnyouv qaqv, dongh mbuo oix duqv zipv wuov. Se gorngv ninh zoux daaih nyei jauv maiv doix mbuo oix zipv nyei hnamv nor, mbuo daaih hnangv haaix yaac mv buangv hnyouv, mv taux hnyouv. Dongh ninh qiemx zuqc nyei waac-hnamv wuov, mbuo zoux daaih mv doix, ndongc haaix ninh yaac mv buangv hnyouv, mv horpc hnyouv. Tin-Hungh heuc mbuo daaih dengv laanh, laanh dengv laanh. Tin-Hungh heuc mbuo daaih laanh dengv laanh, maiv zeiz doix-dekc fai ndouh saaix doic. I hmuangv gu'nyuoz Tin-Hungh mbenc mbuo daaih laanh dengv laanh, mv zeiz doix-dekc doic fai ndouh saaix doic. Setv mueiz waac bun mbuo hnamv taux se wangc siangx nyei jiu tong se laanh ceix laanh, maiv zeiz caeqv doic. Hoqc hiuv mbuo nyei cai-doix nyei waac-hnamv ceix ninh faaux. Ninh hiuv duqv mbuo nyei waac-hnamv ceix mbuo faaux. Mv zeiz nor mbuo juangc jienv yiem benx i hmuangv benx hmuangv doic, domh mienh caux fu'jueiv yaac zeiz. Mbuo mv bieqc hnyouv fu'jueiv nyei waac-hnamv, fu'jueiv mv bieqc hnyouv domh mienh nyei waac-hnamv, mbuo funx jienv zoux longx nyei, mv baac daaux nzuonx daaih mv zeiz ceix doic, ziangh haaix zoux mun doic, liuz aeqv caeqv doic. Waac naaic bun mbuo, meih mbuo i hmuangv dorng jaa nyei jauv, jiu tong nyei jauv, bieqc hnyouv doic nyei jauv, se hnangv mbuo mingh dinh youh yiem mbuo nyei cie nor. Ih zanc meih mbuo i hmuangv nyei hnamv bun doic, se hnangv mbuo dapv youh yiem mbuo nyei cie nor, maaih ndongc haaix camv. Mbuo i hmuangv bieqc hnyouv doic nyei jauv, hnangv mbuo dinh youh nor buangv nzengc nyei fai? Mbuo zungv hoqc jiez gorn benx ziec dorn houh saeng nyei ziangh hoc, yietv dorng jaa daaih benx i hmuangv nyei ziangh hoc, hnangv jaax mbuo zorqv youh dinh jienv buangv nzengc mi'aqv, buangv tongv mi'aqv, mbuo nyei cie youh dapv buangv mi'aqv. Mbuo mingh duqv lauh gau, mingh duqv ziex norm ziangh hoc, mingh duqv ziex norm dorngx. Mv baac mbuo dinh jienv, mbuo longc lauh jienv mingh, koi cie lauh jienv mingh, lauh jienv mingh, youh ninh nqaai jienv, nqaai jienv, nqaai jienv, nqaai jienv njiec. Mangc gaax, mbuo i hmuangv hmuangv doic nyei jauv, mbuo nyei youh tongv ndongc haaix buangv. I hmuangv dorng jaa hmuangv doic nyei cien, beiv hnangv mbuo dapv youh mbuo nyei cie nor, maaih ndongc haaix buangv, fai aav lamh deix nqaai aqv. Mbuo kungx longc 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 cuotv ndo wuov nyei, funx jienv zoux longx zoux longx mv baac zoux daaih mv doix hnyouv, liuz zoux bun mbuo nyei youh longc qaqv gau zoux, njiec qaqv camv gau zoux, gunv longc qaqv youh gunv nqaai siepv, meih gunv niouv cie siepv, youh gunv nqaai siepv, gunv mingh duqv go, youh yietc zei nqaai siepv. Ih zanc meih nyei youh tongv aav lamh deix nqaai nzengc aqv fai? Oix zuqc dinh. Se gorngv mv dinh nor, aav dangh nqaai nzengc nor, meih nyei cie baeqc baeqc siang, baeqc baeqc nzueic, maiv haih zoux ninh mv zieqc aqv. Maiv haih noic duqv ninh mingh aqv. Daaux nzuonx daaih nziex meih oix zuqc fongv, fai cingv janx tor, fai mingh go go nyei mingh haiz cingx daaih haih lorz duqv youh dinh. Meih hnamv daaih meih nyei cai-doix nyei youh tongv maaih youh ndongc haaix camv? Meih nyei cai-doix nyei youh tongv maaih youh ndongc haaix camv? Se gorngv meih buatc meih nyei cai-doix nyei youh tongv lamh deix nqaai nor, jiez gorn dinh aqv. Gaanv jienv dinh, maiv dungx zuov blatc lauh. Zuov lauh daaih meih oix zuqc fongv hnangv ih zanc dauh janx nor. Niouv jienv mingh mv gunv aqv, mbuo nyei youh lamh deix nqaai yaac mv mangc, mv ciepv, mv guen, mv goux nyei, kungx niouv nduqc diuc hnangv, niouv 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 hnangv. Niouv jienv mingh gau, duqv youh nqaai cingx daaih jangx zuqc, o, gorqv-jaang naaiv yie nyei youh nqaai nzengc aqv. Zai maanz mi'aqv. Meih cuotv huaav ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei, cie youh yaac mv maaih, youh zaamc yaac mv maaih, mv maaih haaix norm dorngx mingh. Maaih ziex dauh mbuo niouv cie, yiem mbuo deic-bung mv hiuv, yiem Meiv Guoqv deic-bung hnangv ndau wuov yietc norm dorngx leih norm dorngx go nyei jauv naaic maaih ziex dauh hnangv ih zanc dauh janx nor. Nanv jienv, dorh jienv ndau wuov nyei youh tongv yangh jienv domh jauv mingh, lorz mv duqv youh aqv. Mv duqv mingh ndongc haaix go cingx daaih mingh taux youh zaamc. Oix fongv cie, meih yangh jauv yaac mv haih mingh taux, meih fongv cie gauh yietc fatv mv haih mingh. Zoux bun mbuo ndortv ziangh hoc, zoux bun mbuo zuqc diev nyaiv, zoux bun mbuo ndortv hnyouv. Oix zuqc tov Tin-Hungh tengx bun mbuo fingv daaih, tengx mbuo fingv daaih zieqv duqv mbuo nyei cai-doix nyei youh tongv aav lamh deix nqaai aqv. Mbuo zuqc dinh, tengx ninh dinh buangv mingh. Ninh aengx tengx mbuo dinh buangv. Se gorngv mbuo mv tengx mbuo cai-doix dinh nor, ninh yaac mv tengx mbuo dinh mbuo nyei lorqc. Hnangv naaic, Tin-Hungh bun mbuo maaih ziex nyungc hoqc hiuv taux ceix hnyouv qaqv yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Biaa nyungc waac-hnamv se benx za'eix, dongh wuov mbuo haih zuotc daaih zoux, haih zuotc daaih longc. Tov Tin-Hungh tengx bun mbuo zieqv duqv mbuo ganh nyei waac-hnamv, aengx mingh hoqc zieqv mbuo nyei cai-doix nyei waac-hnamv. Mv dungx bun ninh nyei youh tongv nqaai. Ninh qiemx zuqc nyei waac-hnamv wuov hoqc daaih ceix bun ninh, dorh youh mingh dinh, dorh youh mingh jaa ninh nyei youh tongv, bun ninh nyei youh tongv buangv mingh. Yaac ninh aengx haih zieqv duqv mbuo nyei, aengx tengx mbuo dinh mbuo nyei youh tongv buangv mingh. Laengz zingh Tin-Hungh. Laaix aac, gorngv njiec nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh nyei sin fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv yiem naaiv norm ziangh hoc oc, yiem Esie Bung se lungh ndorm zanc, yiem Meiv Guoqv bung se benx lungh muonz zanc, mbuo aengx duqv nzuonx daaih juangc jienv yiem gorn taux setv mueiz lengc jeiv nyei yiem ih muonz oc. Norm norm ziangh hoc mbuo duqv hoqc hiuv gorngv taux biaa nyungc waac-hnamv oc. Liuz yiem ih hnoi mbuo daaih taux da'hmz nyungc, da'hmz nyungc. Da'yietv nyungc maaih orn hnyouv oc, orn hnyouv nyei waac oc. Hnangv naaiv nor caux jienv kuv ziangh hoc zingh nyei, liuc leiz gong-bou, lengc jeiv nyei taux da'hmz maan buonv-sin oc, maan buonv-sin. Mienh muoz mbuo duqv samx liuz, mbuo duqv muangx liuz hnangv haaix nor, mbuo nyei nza'hmien buonc se dongh haaix nyungc, haaix nyungc dongh benx da'yietv oix zuqc zaah, oix zuqc zaah i nyungc, zaah i bung. Mv dungx kungx zaah mbuo ganh hnangv, yie oix haaix nyungc, mv zeiz. Mv baac oix zuqc gorngv mbuo benx jangc dorn mbuo zuqc zaah gaax mbuo nyei nza'hmien buonc, mbuo nyei waac-hnamv se benx haaix nyungc. Liuz aeqv, mv dungx bungx ndortv piatv meih nyei m'sieqv dorn, meih nyei auv nyei waac-hnamv benx haaix nyungc. Liuz mbuo i gox oix zuqc juangc jienv laanh zaah laanh, laanh hoqc hiuv laanh. Weic haaix diuc? Weic mbuo hiuv liuz, mbuo cingx daaih dauh daaih haih zoux duqv horpc. Hnangv lengc jeiv nyei mbuo buatc taux gorngv, se gorngv mbuo nyei auv oix maaih waac, oix duqv zipv kuv waac nor, mbuo zuqc orqc gorngv longx nyei waac fai kuv ziangh hoc fai mbuo yaac bun ziangh hoc ninh, hnangv naaic nor jiu tong caux ninh. Naaiv se benx yietc nyungc nyei orqc. Liuz hnangv gorngv zoux nqox nyei ni orqc, se gorngv mbuo nyei nqox nyei waac-hnamv dongh haaix nyungc mbuo zoux auv nyei mienh yaac mv dungx bungx ndortv orqc. Zoux fai maaih buonc dengv taux dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei fai dongh zoux liuz bun ninh mbuo maaih hnyouv qaqv haic orqc. Hnangv naaic nor, gorqv-kaeqv ni, gorqv-kaeqv duqv zaah nyei fai? Gorqv-kaeqv nyei dongh haaix nyungc, gorqv-kaeqv nyei nza'hmien buonc? Laah, waac meih naaic nor longx lorqc. Yie buatc ih zanc mbuo mangc dorngx biaa nyungc. Biaa nyungc naaic yie mangc ndau waac hnangv gorngv fin-saeng gorngv naaic mv gorngv taux ndau waac orn hnyouv nyei waac fai ziangh hoc fai kuv ziangh hoc fai zingh nyeic fai ndau waac gong-bou. Hnangv gorngv taux biaa nyungc naaic ninh yiem ga'nyiec. Hnangv mv zeiz gorngv yiem ga'nyiec, haaix jangx gorngv mv taux sin, mv baac wuov hnangv gorngv maan fai piun fai huo fai nanv buoz laaix naaic, za'gengh taux mbuo nyei sin liuz naaiv buatc za'gengh longc jienv, za'gengh longc jienv. Nzunc baav naaic zungv mv zuqc gorngv hnyouv waac. Hnangv gaax fin-saeng gorngv mv zuqc gorngv hnyouv waac. Zorqv i norm mbu'ndoqv daaih kuangx jienv liuz sekv-sekv wuov mv baac daaih za'gengh taux ga'nyungc hnyouv mi'aqv. Za'gengh orn hnyouv mi'aqv. Za'gengh ninh za'gengh sin taux sin nanv buoz, qam doic fai haaix nor fai nitv fatv fai hnangv fin-saeng gorngv zorqv zaux lorngx jaax la'haaix fai zueiz jienv daaih don haaix mv gorngv waac mv baac nzunc baav naaic hiuv waac sung nzengc aqv, mv zuqc, yie mbuo gorngv taux yie mbuo i huaav lorqc. Gorngv waac la'haaix zingh nyei laaix bun mv baac se gorngv nzunc baav nzaeng jaax naaic, mv haih longx oc, bun deix jaax mv longx. Mv baac se gorngv meih mingh taux nanv jienv nyei buoz la'haaix, nanv jienv sekv-sekv nyei dangh la'haaix nor, longx mi'aqv, longx mi'aqv loh, longx mi'aqv loh, jiex jiex nyei jauv waac, gorngv waac ciev jauv hiuv zungv zuqc gorngv taux longx. Beiv yietc norm za'gengh longx haic ndau wuov gorngv taux ndau wuov lungh wuov dieh dauh oc, mbuo gorngv mbuo cai-doic, gorngv ndau wuov maan taux sin nyei dorngx naaiv za'gengh longx haic, za'gengh orn hnyouv. Mv gorngv mbuo mienh nyei fiem-fingx gamh nziex haic, gamh nziex za'gengh gamh nziex gengh, gengh mv zoux jiex haiz sin-biei yiem yiem nyei gorngv taux zungv mv baac za'gengh, za'gengh beiv norm dorngx longx haic lorqc. Meih mv baac zuqc zuotc hiuv dangh meih nor, fin-saeng njaaux meih camv haic nor, meih daaih zuotc jienv zoux wuov lorqc. Se gorngv mv zoux dangh yie maanc gox fin-saeng lorqc. Yie njaaux nyei horqc saeng ziex dauh, yie corc buatc ninh mbuo mv bungx laangc nyei zoux, yie ceng haic. Lai caux ndau wuov aa Meix, ninh mbuo yiem cai-doix wuic ninh mbuo yaac zoux nyungc zeiv. Liuz mingh haiz ninh mbuo i hmuangv naaic ninh mbuo nanv jienv buoz mingh jiu tong gorngv waac mingh nzaaux ziex norm ziex norm dorngx. Yie ceng haic Lai aqv. Yie mv baac ceng aqv lorqc, Lai horpc zuqc ceng, gauh ceng aqv naaic. Wuonh ceng, wuonh ceng nyei. Liuz maaih gorqv-kaeqv hnangv mbuo nyei Iu-Mienh fingx orqc, gauh camv nor, mv zeiz gorngv maan hinc hnamv, mv baac i gox maan haaix nyungc, maan liuz hitv deix buatc m'zing maeng nzengc. Hitv deix buatc m'zing maeng nzengc nyei, leiz se mborqv jaax fai, zoux doqc jaax fai, mv zeiz hnangv naaiv nor oc, mv zeiz hnangv nyungc nyei maan oc, mv baac se maan nyei naaiv nyungc se maan hinc hnamv bun doic, maan hinc hnamv bun doic. Hnangv nor mienh muoz mbuo zoux auv zoux nqox nyei mienh oc, mbuo gengh zuqc naaiv longc jienv haic benx yietc nyungc dongh gorngv bun hnyouv qaqv doic. Naaiv deix biaa nyungc naaiv mbuo oix zuqc zaah mangc liuz aeqv, zaah liuz se gorngv mbuo nyei auv ninh mbuo maaih nyei haaix nyungc benx ninh mbuo nyei waac-hnamv, mbuo zoux nqox nyei mienh mv dungx piatv, mv dungx bungx ndortv. Mv zeiz gorngv hoqc hiuv liuz, ndongc naaiv duqv, mv zoux aqv, mv zeiz oc. Fai zoux auv nyei mienh fih hnangv nyei, mbuo oix zuqc hoqc mangc, zaah mangc gaax mbuo nyei nqox, mbuo nyei nqox nyei waac-hnamv se benx haaix nyungc, dongh mbuo zoux liuz ninh mbuo a'hneiv aqv, ninh mbuo a'hneiv, dongh zoux liuz buatc ninh mbuo duqv maaih orn-lorqc, zoux liuz buatc ninh mbuo hnangv nor, haiz hnamv mbuo camv haic, ih hnoi nzuonx daaih yaac duqv wuom namx hopv lorqc, ih hnoi nzuonx daaih yaac duqv lai-hnaangx kuv gauh lorqc. Naaiv hnangv a'jangc fin-saeng gorngv nor, mbuo oix zuqc zaah, zaah, mbuo zaah liuz, liuz mbuo zoux cuotv mingh, hnangv jangx gorngv longx-longx nyei samx mangc meih nyei waac-hnamv aengx meih nyei se haaix nyungc, aengx caux jienv meih nyei cai-doix nyei se haaix nyungc. Nyei, hnangv yie gorngv nor, nyei nza'hmien buonc nyei waac-hnamv se benx oix zipv zingh nyeic orqc, hnangv naaic nor, zipv zingh nyeic. Wuov ndaangc meih gorngv meih naaic wuov, Janx-Taiv waac gorngv เห็นแก่ตัว, oix zipv oix zipv hnangv orqc. Mv baac nyei waac-hnamv se hnangv naaic. Meih hnangv naaic nor gorngv se mv zeiz weic zuqc yie mv zeiz oix hnangv naaic, mv baac nyei waac-hnamv se hnangv naaic liuz, hnangv nor meih ninh jiez gorn hoqc hiuv lorqc. Ih zanc hoqc hiuv aqv. Jiex daaih nyei cuotv seix hnoi ninh maaiz yietc laengc heh Adidas fie heh ndie. Liuz ninh gorngv, O, taux naaiv Christmas nyei loz-lui maaih deix lui baeqc nyei, yie zuqv jienv buatc loz deix. Ninh gorngv, O, norm Christmas zuqc aengx lorz deix siang-lui baeqc nyei bun meih. Naaiv benx Benx hnyouv qaqv oc, benx hnyouv qaqv longx haic bun doic nyei hnangv naaiv nor. Liuz yie yaac hoqc hiuv gorngv ninh nyei waac-hnamv se oix nyungc, ninh waac-hnamv se oix bun mbuo nitv fatv ninh caux ninh jiu tong piun deix ninh oc. Lungh muonz mbuo bueix jienv zuqc, lungh muonz mbuo bueix jienv ninh hitv deix ninh daaih sung buoz huo mbuo, mbuo yiem nyei fai lorqc fai ninh oix nitv doic. Gorngv hiuv duqv gorngv naaiv se benx yietc nyungc dongh benx ninh nyei waac-hnamv nor mbuo, mbuo hiuv liuz orqc, mbuo nyei sai-doix maaih nyei waac-hnamv mbuo se zoux mangc gaax orqc, se hinc, se zoux cuotv mingh liuz, liuz hitv deix mbuo haih duqv dongh mbuo nyei auv fai mbuo nqox duqv zoux nzuonx daaih bun mbuo, mbuo oix buatc gorngv mbuo hmuangv doic mv hnangv loz, mbuo oix duqv zipv, mbuo duqv zipv hnyouv qaqv yiem naaiv hmuangv doic camv jienv faaux. Mv zeiz maan liuz hnangv nzengc gorngv a'loc mbuo Iu-Mienh nor maan liuz buatc hitv deix mborqv jaax maengh, m'zing maengh nzengc. Mv baac yiem naaiv mingh mbuo hoqc hiuv liuz mbuo tengx jaax maan doic, hinc hnamv bun doic liuz mbuo ziouc haih maaih haaix nor hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv bun Tin-Hungh duqv zipv ziangh laangc gauh kaeqv. Laaix yie mv peix fuqv lorqc, meih die meih maa mbuo paaiv mbuox bun meih heuc Wuonh Ceng, Wuonh Ceng, Wuonh Ceng, Wuonh Ceng, Wuonh Ceng, Wuonh Ceng oix laaix gorngv Wuonh Ceng. Duqv zipv zingh nyeic, haaix nyungc duqv zipv zingh nyeic, yie gorngv meih die meih maa mbuo paaiv mbuox bun meih heuc Wuonh Ceng oc. Laaix gorngv taux yie nyei nor, yie mbuo i hmuangv nor, gorngv taux zingh nyeic nyei jauv la'haaix naaiv haaix ziangh hoc nyei jauv nor, yie mbuo maaih camv, yie mbuo daaih mv nangc, haaix zanc gorngv mv nangc zeiz, yie mbuo nor, nziex nziex nor hnangv gorngv fin-saeng ih muonz njaaux naaiv, ziangh hoc nanv buoz-zaux la'haaix, nanv qam doic la'haaix, buangh doic nor zuqc qam doic la'haaix, naaiv hiuv duqv deix jauv. Liuz nor yie mbuo zoux bun nyungc zeiv bun taux nyei dorn oc, yie mbuo dorh dorn hnangv. Liuz nor nyei dorn mbuo, yie mbuo yaac qam, ninh yaac qam, yie mbuo buangh doic nor daaih qam aqv. Liuz nor, wuov nzunc wuov dorh mienh lunx mienh daaih naaiv Taiv deic oc, mienh lunx mienh guanh biei biaa laanh wuov. Naaiv maaih deix ndau wuov maaih i buo dauh dorn lorqc, liuz buatc yie mbuo i dorn-diex naaic qam doic nyei aqv, qam mienh daaih qam jienv jaang mingh. Zoux mbuo mbuo haiz, ninh gorngv, fin-saeng, yie mbuo biauv nor za'gengh dorn caux die qam jaang naaiv maaih sic ziangx. Hnangv gorngv mangc piex domh mienh fai nyungc nyei jauv nyei. Yie mbuo nor se mv zeiz, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo hnamv doic, yie mbuo jiez sin daaih mingh juangc gong zoux, yie mbuo daaih qam jienv jaang mingh la'haaix, qam doic la'haaix, nanv buoz la'haaix, daaih tong nyei. Naaiv yie mbuo hinc, yie mbuo nyei hmuangv doic naaiv hinc hnamv nor se hnangv gorngv maan taux sin, huo taux sin nyei jauv yietc nyungc, dongh yie mbuo i hmuangv yaac zoux, yie caux yie fu'jueiv yaac zoux. Nor se haiz dongh yietc nyungc yie buatc zoux liuz haiz za'gengh longx nyei, hnangv fin-saeng gorngv nor za'gengh haiz longx. Naaiv yie mbuo hmuangv doic za'gengh buatc ndortv mv duqv norm dorngx, zanc-zanc zoux jienv norm dorngx liuz, yie buatc lungh diev lorqc laah. Mv zeiz zingh nyeic, mv zeiz zingh nyeic oc. Yie naaiv heuc Zanc Fei, mv zeiz heuc Zanc Ceng oc. Nor mienh muoz mbuo ganh ni, mbuo ganh seix zaah gaax oc, seix zaah mbuo ganh nyei waac-hnamv se haaix nyungc laengz, mv dungx bungx ndortv zaah gaax mbuo nyei cai-doic nyei waac-hnamv se dongh haaix nyungc liuz mbuo duqv laanh tengx laanh, laanh ceix laanh, laanh hinc hnamv bun laanh, weic zuqc hnangv mbuo juangc jienv hoqc hiuv naaiv norm hoc-dauh se hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz mbuo mangc gaax haaix nyungc dongh mbuo zoux liuz haih ceix duqv mbuo nyei hmuangv doic. Orqc, zeiz nyei, da'yietv zeiz nyei lorqc, mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv. Mbuo oix zuqc maaih sienx fim, oix zuqc bun Ging-Sou nyei waac zoux mbuo nyei maengc, zoux mbuo nyei gorn-ndoqv benx da'yietv. Mv baac dongh pou-tong nyei, dongh mbuo oix zuqc hoqc hiuv nyei, maaih camv nyei, dongh mbuo zuqc hoqc hiuv liuz weic juangc jienv haih ceix mbuo hmuangv doic hnangv. Lengc jeiv nyei maaih ziex nyungc nyei jauv oc, hnangv gorngv taux lengc jeiv nyei yiem naaiv norm leiz-baaix, yiem naaiv deix camv dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv gorngv taux biaa nyungc nyei waac-hnamv naaiv yaac benx yietc nyungc nyei jaax-sic dongh ceix mbuo hmuangv doic, bun mbuo hmuangv doic haih maaih wuonv nyei gorn-ndoqv yiem Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor, nor fin-saeng aac, nqa'haav laai fin-saeng aengx maaih deix hnyungv jaa ndaangc mbuo oix guon mbuo nyei ziangh hoc orqc. Yietc norm dorngx yie mv gorngv muonc, yie yaac mv gorngv ndo. Pou-tong bun taux m'jangc dorn, maaih camv nyei m'jangc dorn, ninh mbuo nyei waac-hnamv se yiem dongh da'hmz kang. Da'hmz kang nor ninh mbuo nyei waac-hnamv gauh camv se bieqc dongh wuov ndo wuov nzangh. Bieqc taux ndo wuov nzangh. Ndo wuov nzangh se ninh, ziex dauh m'jangc dorn yiem deix ninh mbuo hnyangx-jeiv, ninh mbuo nyei buonv-sin henv wangc siangx nor, ninh mbuo oix buatc oix duqv zipv hnamv yiem ninh mbuo nyei m'sieqv dorn gauh camv se buangh yiem suangx-ndiev nyei jiu tong. maaih ziex dauh m'jangc dorn duqv ziex nyungc longx nyei mv baac suang ndiev nyei jiu tong mv buangv hnyouv nor, ninh mbuo funx gorngv naaiv ninh mbuo nyei auv mv hnamv ninh mbuo. Liuz aqv, daan maiv buangv hnyouv suang ndiev nyei jiu tong zoux bun ziex dauh m'jangc dorn laaic ninh mbuo nyei auv, cai ninh mbuo nyei auv, guaix ninh mbuo nyei auv. Maaih deix naaic gengh zoux duqv doqc nyei, maaih deix naaic gengh mborqv. Weic ndau wuov suang ndiev nyei jiu tong mv buangv hnyouv liuz aqv, mv duqv zipv hnamv, ninh mbuo gengh kuei hnangv yiem norm baav deic-bung naaic nqox zungv kuei mv bun auv nyanc hnaangx. Mv bun auv nyanc hnaangx, zouv lai-hnaangx daaih bun nqox ganh nyanc hnangv, auv mv bun nyanc. Maaih deix nor dorh mingh zoux doqc nyei weic mv duqv zipv ndau wuov nyei waac hnamv buangv hnyouv yiem suang ndiev se sin nitv sin, mv baac mbuo gorngv taux buo yiemc wuov, mbuo gorngv taux buo nzangh wuov, ninh mbuo qiemx zuqc nyei, qiemx zuqc auv hinc bun ninh mbuo yiem da'faam nzangh. Hnangv naaic se benx yietc nyungc hnangv jaax gorngv daaih zatv zuqc auv. Hnangv jaax ndau wuov haaix zanc nqox qiemx zuqc maaih nitv sin oix zuqc mbenc bun nqox nor, mv baac zien-zien maaih ziex dauh nqox nyei hnyouv waac hnamv se yiem naaic. Ziex nyungc ninh mbuo mv duqv, mv baac duqv naaic liuz ninh mbuo duqv zipv ndau wuov hnyouv qaqv camv nyei. Suang ndiev nyei jiu tong mv buangv hnyouv liuz, meih yaac mv duqv ninh nyei qaqv, auv yaac mv duqv nqox nyei qaqv, yaac mv duqv nqox nyei banh zeic. Nqox yaac maaih zingh nyeic yaac mv bun, maaih banh zeic yaac mv bun, maaih ziangh hoc kungx mingh tengx zoux liangx-ndeic nyei gong. Da'faanh norm dorngx ninh qiex jiez liuz nor, ninh daaih qiex jiez jienv ninh daaih ndau wuov maiv zoux haaix nyungc mingh aqv. Hnangv nor, ndau wuov nyei yietc nyungc oix zuqc ging hnyouv taux se mbuo nyei m'jangc dorn, maaih deix benx sieqv dorn, ndau wuov nyei waac hnamv yiem suang ndiev nyei jauv ndongc haaix longc jienv bun mbuo nyei auv fai bun mbuo nyei nqox. Dongh wuov maaih baengc nyei mienh, maaih mba'nziu nyei baengc, maaih piom nyei baengc nyei mienh, benx hnangv auv longx nyei fai nqox longx nyei, sin zaangc henv nyei, mv baac maaih dauh maaih baengc yiem piom fai yiem mba'nziu liuz aeqv, suang ndiev nyei jiu tong naaic aqc bun ninh mbuo mi'aqv. Ninh mbuo mv haih zoux mv duqv, zoux daaih mv doix ndau wuov auv fai nqox nyei hnyouv. Daan mbuo naaiv hnangv, zungv zoux bun ninh mbuo maaih fih nzaeng fih caengx, butv nzomc hnyouv daaih mingh zoux cuotv ziex nyungc. Hnangv naaic nor, naaiv yietc norm dorngx yie mv oix gorngv muonc, mv baac benx yietc nyungc ndau wuov longc jienv nyei waac hnamv bun taux gauh camv norm m'jangc dorn. Mbuo m'sieqv dorn zuqc ging hnyouv taux naaiv nyungc hnangv lorqc. Laengz zingh, laengz zingh. Naaiv fin-saeng nqa'haav duqv a'jang fin-saeng duqv gorngv baac tov fin-saeng aengx jaax deix dienv ndaangc setv mueiz mbuo guon mbuo norm ziangh hoc mbuo guon mbuo nyei norm hoc dauh weic zuqc hnangv jaax gorngv nor, nzunc baav jiex mbuo mv zeiz weic zuqc mbuo yaac yiem mbong zaangc nyei mienh, mbuo yaac benx Iu-Mienh, mbuo maiv nangc duqv hoqc hiuv sou zaangc hlang. Nzunc baav mbuo ei hnangv haaix nor haih zuqc fin-saeng aengx porv mengh hec nyei a'jang fin-saeng naaic benx buo nyungc. Hnangv nor mbuo oix nor hiuv hungh hec nyei dongh mbuo nyei auv maaih nyei dongh haaix nyungc nyei aqv. Mbuo nyei auv se maaih nyei dongh haaix nyungc lorqc benx ninh mbuo nyei waac hnamv fai mbuo nyei nqox maaih nyei dongh haaix nyungc lorqc benx ninh mbuo nyei waac hnamv. Hnangv nor ndaangc setv mueiz mbuo oix guon mbuo ziangh hoc nor tov fin-saeng aengx porv mengh hec hec nyei bun ninh mbuo hoqc hiuv deix dienv liuz mbuo guon mbuo ziangh hoc weic zuqc mbuo maiv qangx aengx nzuonx daaih aengx borqv naaiv norm hoc dauh oc. Weic zuqc hnangv jaax gorngv nor, mbuo Iu-Mienh naaic yiem jiex mbong gaatv mbiauh nzopc mbiauh zuangx maeqc ndaam bouv njoux nzuqc nor, ov, ninh mbuo haiz hungh hec nyei lorqc, hungh hec bieqc hnyouv. Mv baac lengc jeiv nyei naaiv deix waac naaiv maaih deix gorngv ninh ei jaax se mv gaengh bieqc hnyouv naaic haaix nyungc ga'naaiv lorqc fai hnangv haaix nor haih hiuv duqv lorqc. Deix nyei mbuo cuotv liuz norm qangx nor, dinh hnoi nor mbuo mv la'guaih aengx la'guaih nzuonx bieqc naaiv daaih gorngv weic zuqc ninh mv puix ninh mv horpc. Yietc nyungc bun mbuo hoqc taux zieqv mbuo nyei cai-doix nyei waac hnamv, se ndorm zinh nziouv hmuangx wuov, mbuo haiz ninh longc jienv haaix nyungc camv jiex bun ninh, haaix norm dorngx wuov longc jienv jiex bun ninh, haaix nyungc wuov mbuo zoux mv taux bun ninh nor, ninh qiex jiez. Haaix nyungc wuov mbuo zoux daaih mv, wuov nyei zoux mv taux fai zoux mv zuqc liuz aeqv, mbuo haiz ninh la'ngopv camv jiex, haiz ninh guaix camv jiex, haaix nyungc ninh nzamc camv jiex wuov, naaic nyungc aqv, benx yietc nyungc ninh nyei waac hnamv. Longc jienv gau bun ninh liuz, meih zoux daaih mv horpc ninh nyei hnyouv liuz, ninh kungx ngopv meih, kungx guaix meih hnangv. Dongh haaix nyungc meih nyei auv fai meih nyei nqox gorngv camv jiex, gorngv maac jiex, guaix camv jiex wuov, dongh ninh ngopv meih, ninh guaix meih wuov, naaic nyungc aqv, benx yietc nyungc ninh nyei waac hnamv. Meih gorngv mv zuqc ninh nyei waac hnamv, meih zoux daaih mv doix ninh nyei hnyouv, cingx daaih bun ninh mbuoqc mv duqv ndo wuov nyei guon sin guon hnyouv bun meih. Samx mangc mbuo ganh oix zuqc benx ndo wuov nyei fin-saeng samx mangc mbuo nyei cai-doix, dongh haaix nyungc ninh ngopv camv jiex, guaix camv jiex, nzamc maac jiex, meih zoux daaih mv doix ninh camv jiex wuov, naaic aqv benx yietc nyungc ninh nyei waac-hnamv aqv. Yietc nyungc bun mbuo zuotc yietc yiem naaic. Yaac fih hnangv nyei, mbuo ganh yaac fih hnangv nyei. Haaix nyungc wuov mbuo nyei auv zoux daaih mv horpc mbuo nyei hnyouv, mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc ninh mbenc mv bun mbuo fai ninh njapv mv bun mbuo, wuov hnangv haaix dongh ninh mv zoux bun mbuo liuz haih ndortv hnyouv gau, mun hnyouv gau wuov, naaic benx mbuo nyei yietc nyungc mbuo nyei waac-hnamv mbuo qiemx zuqc zipv yiem mbuo nyei cai-doix. Laengz zingh, laengz zingh. Ok aqv, nzuonx mingh zaah mangc gorx. Hiuv lorqc, hiuv nyei lorqc. Duqv haaix norm dorngx mbuo zanc-zanc nzaeng qiemx, nzaeng qaqv, nzaeng jaax wuov, dongh deix dorngx aqv. Ok, nor mienh muoz dongh naaic oc, nzuonx mingh oc, nor samx mangc, zaah mangc ndorm muonz, ndorm zinh nziouv hmuangx oc, dongh mbuo nyei hmuangv doic, dongh mbuo i gox zanc-zanc maaih da'hauv nyei fai, dongh mbuo nyei auv zanc-zanc la'ngopv fai, fai mbuo nyei nqox zanc-zanc la'ngopv, naaic aqv benx ninh mbuo nyei waac-hnamv. Nor mbuo samx mangc gaax naaiv deix biei biaa nyungc naaiv oc, dongh benx mbuo nyei waac-hnamv, dongh mbuo Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh fai mbuo lungh ndiev mienh dongh qiemx zuqc nyei oc, dongh mbuo qiemx zuqc nyei sou dongh naaiv aqv. Se jangx jienv oc, aengx paan pei bun mbuo yietc nzunc se orn, da'yietv, orn hnyouv ceix mienh nyei waac oc. Da'nyeic, kuv ziangh hoc. Da'faam, zingh nyeic, zipv zingh nyeic fai da'feix liuc leiz gong-bou liuz, da'hmz, maan piun sin oc. Naaiv dongh wuov gorngv kaeqv gorngv horpc hnyouv jiex ninh aqv, ninh nyei waac-hnamv dongh naaiv. Mienh muoz nor mbuo laengz zingh oc, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz dongh mbuo duqv bieqc daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv juangc jienv, zimh jienv oc, hoqc hiuv jienv mingh mv gunv lungh ndorm zanc fai lungh muonz zanc fai mbuo aengx juangc jienv buangh doic. Mv gunv ih ndorm dongh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv, ih muonz mbuo duqv bieqc daaih fai nqa'haav mbuo aengx lorz qangx bieqc daaih aengx mangc nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo oc. Liuz jiu tong ndaangc nqa'haav laai oix jiu tong fienx oc. Ih norm leiz-baaix hmz lungh muonz zanc mv maaih, aengx caux jienv leiz-baaix hnoi lungh ndorm zanc mv maaih oc. Mbuo dingh yietc norm leiz-baaix oc, gorqv-kaeqv yaac maaih deix gong oc, yie ganh yaac maaih deix gong hnangv naaiv nor mbuo mv duqv buangh doic oc. Dingh yietc norm leiz-baaix oc, biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou caux jienv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv hnangv nor mbuo dingh yietc norm leiz-baaix liuz aeqv, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem 22 wuov muonz oc. Orqc, hnangv naaiv nor mbuo aengx nzuonx daaih yiem buangh doic 22 orqc, wuov leiz-baaix hmz wuov muonz liuz aengx taux jienv 23 lungh ndorm zanc 10 norm oc. Ih zanc ziangh hoc tiuv nor mbuo aengx zaih mingh orqc, ndaangc mbuo jiez gorn nduoqc norm, mv baac ih zanc mbuo jiez gorn 10 norm ziangh hoc leiz-baaix luoqc lungh muonz, lungh ndorm zanc orqc. Hnangv naaiv nor mbuo se jiu tong deix hnangv naaiv. Liuz gorqv-kaeqv ndaangc oix bun fin-saeng daux gaux guon norm ziangh hoc gorqv-kaeqv aengx maaih deix nyungc tipv deix fai? Maiv hiuv, laengz zingh. Tov fin-saeng daux gaux guon norm ziangh hoc orqc. Ziouv aac, laengz zingh haic meih aqv. Yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc hoqc hiuv nyei jauv camv gau. Yie mbuo baamh mienh hungh heic nyei zoux dorngc, yie mbuo oix duqv zipv nyei. Maaih deix yie mbuo zipv daaih mv doix hnyouv, maaih deix yie mbuo cai-doix, yie mbuo horpc zuqc bun nyei, yaac bun daaih mv doix hnyouv. Mv zeiz yie mbuo mv hnamv doic, hnamv doic nyei, mv baac yie mbuo zipv mv duqv haaix nyungc benx hnyouv qaqv, benx yie mbuo nyei cai-doix nyei waac-hnamv gorngv cuotv daaih fai zoux cuotv daaih fai hinc cuotv daaih, tengx bun ninh mbuo duqv zipv hnyouv qaqv wuov. Yie mbuo mv duqv zaah mangc, yie mbuo mv duqv bieqc hnyouv taux naaic, zoux dorngc ziex nzunc yiem yie mbuo dorng jaa nyei jauv. Tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz, dongh yie mbuo zoux mv taux, zoux mv zuqc nyei dorngx, dongh yie mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv nyei. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun yie mbuo haih zieqv duqv yie mbuo nyei waac-hnamv, zieqv duqv yie mbuo cai-doix domh mienh fu'jueiv nyei waac-hnamv. Yie mbuo yaac haih ceix njiec bun yie mbuo nyei cai-doix, ceix njiec bun yie mbuo nyei fu'jueiv. Dongh yie mbuo benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, yie mbuo yaac hnangv nor haih ceix nyungc waac-hnamv bun yie mbuo nyei domh mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh beu goux jienv mienh muoz-doic oc, dongh duqv bieqc daaih caux jienv yie mbuo juangc jienv hoqc taux mv hitv nyei, caux nqa'haav hingv aengx bungx muangx nyei, bieqc norm leiz-baaix yie mbuo se mv duqv jangx aengx buangh doic borqv jienv gorngv-bou mingh, mv baac jiex mingh yietc norm yie mbuo aengx da'nqaang daaih buangh. Tov Ziouv Tin-Hungh beu goux jienv ziex dauh mienh muoz-doic yiem naaiv, ninh mbuo maaih sin zaangc mv wangc siangx fai, mv maaih baengh orn hnyouv fai, maaih haaix nyungc kuonx hnyouv nyei sic, benx seix hnyouv nyei sic, benx lingh wuonh nyei jaax yietc zungv yie mbuo juix bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv ganh tengx yie mbuo hingh jiex nzengc mingh oc. Ceng meih, taaih meih, dor-ziec meih, Mv gunv gorx-kaeqv caux laai bieqc norm leiz-baaix nduov maaih camv nyungc gong-bou qiemx zuqc liuc leiz mingh taux haaix, yaac tov Ziouv Tin-Hungh dorh jauv yuonx jauv ninh mbuo, bun qaqv bun za'eix bun cong-mengh, yaac tipv buonv-sin wangc siangx nyei jauv bun ninh mbuo oc. Dorh ziex haic Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Naaiv mbuo bye bye mienh muoz oc, bye bye mienh muoz, bye bye. Bye bye oc. Dinh norm leiz-baaix mv buangh liuz naaiv aengx jiex liemh mbuo aengx buangh, hnangv nor se bun.